Gestur þáttarins kennarasonurinn úr Breiðholtinu sem æfði badminton, kláraði menntaskólan á 5 árum, mætti ekki á böll og lærði sagnfræði í háskólanum til þess að sinna þeirri köllun sem hann fann hjá sér til að kenna menntskælingum sögu. Allt kom fyrir ekki. Ármann Þorvaldsson rataði inn fyrir dyr Kaupþings sem breyttist úr smáfyrirtæki í langöflugasta og verðmætasta fyrirtæki landsins á skömmum tíma. Sagan endar ekki þar, eins og flestir vita, Kaupþing átti sinn hlut í hruninu og við fáum að heyra að þessum uppgangi og endalokum Kaupþings frá Ármanni sjálfum. Það eru nokkuð fyrirtæki sem gera svo rausnarlega að splæsa á því þessum þætti. Þátturinn í bóði upplýsingatækni fyrirtækisins Origo, en þú getur fundið nýju sjónvarpin sem eru útbúin Google TV stýrikerfinu inn á netverslun þeirra netverslun.is. Það nú einu sinni þannig að við viljum líka um okkar aðeins að besta og þess vegna um að gera bjóðunum upp á hágæða ólífuolíurnar frá Olífahjónunum Ásu Reyins og Emil Hallfreðs. Þau hafa meira að segja tekið upp á því að framleiða ólífuolíu beint úr bakarinnum hjá sér og þrusa beint í allar helstu verslanir á Íslandi. Olían heitir Terrete Olífa og stórgóð og meinholt eins og allt annað frá Olífa. Stórgóð og meinholt, ef þú hefur genn þá prófað að borða á veitingastanum Sumac á Laugavegi, þá ertu að missa af. Norður-afrísk matagerð í bland við íslensk hágæðahráefni og útkoman bragðupplifun sem þú, aftur, mátt ekki missa af. Hvort sem það eru grænmetis, fisk eða kjötréttir, þarna finna allir eitthvað við sitt hæfi og vitið hvað? Með því að segja einfaldlega Snorri við þjóninn, það færðu fríkeppis flatbrauð frá Sumac með sem þú verður að smakka. Rapunzel hefur frá upphafi framleitt lífrænar vörur af lífi og sál og vitið hvað? Ég vil lífrænar vörur. Ég einfaldur maður. Lífrænar vörur eru rauninni uppskera matvala af náttúrulegum toga, þar sem ekki notast við skordýræði, illgresiseyði, tilbúin áburð eða erfðabreytingar. Frá Rapunzel færðu hafra, hnetublöndur, baunir, hnetu og möndlusmjör og hið geggjaða dökka súkkulaði. Ef þú ert svo ekki búin að smakka nýja kók án sykurs, þá skil ég ekki alveg hvað það gengur til. Nýtt bragð af kók án sykurs og mögulega það besta hinga til. Það bara ein leið til að komast að því hvort nýja kók án sykurs sé besta kók í heimi. Þú finnir það í öllum verslunum í sínum glænýju og glæsilegu umbúðum. Þá komið að Ármanni Þorvaldssyni, gjörið þið svo vel. Herðu, þú ert náttúrulega fyrirrandi landslífsmaður í badmintoni. Hvernig hefst sáferill? Já, hann hófst nú kannski bara með því að ég var sem lítill gutti að hérna, fylgja pappa sem að spila badminton bara svona sem trimmari og byrjaði þá að koma hann inn í TBR húsið. Ég man ekki hvað ætli ég að gera svona nýju. Gamla góða, upprunalega TBR húsið. Já, upprunalega. Og hérna, svo fór maður að hérna, reyna að stelast inn á vellina þegar að losnuðu einhverjir og slá hana hvort við pappa og síðan fór maður að bjóða einhverjum, þegar maður vissi að voru lausa vellir, þá byrjaði maður á því bara að bjóða einhverjum bekkjafélögum að koma með sér og við vorum svona að stelast inn á velli og spila, en svo byrjaði ég að æfa kannski svona 11 ára eitthvað svo laus. Og hérna, já, ég bara, þetta átti vel við mig, maður var til að byrja með í flestum íþróttum, bæði í fótbolta og handbolta og einhverju fleiru, en svo var þetta svona svo íþrótt sem maður valdi þegar maður var eitthvað svona 15 ára og hérna, og já, fannst mjög gaman og lagði eiginlega svona allt, þú veist, maður lagði meiri áherslu á þetta heldur en námi svona, alveg þangað ég var svona 20 eitthvað ára og þá, en þá eiginlega bara, þetta var frekar stuttu fyrir hjá mér. Já, en var samt ekki alveg alvara í þessu, þú varst alltaf alveg langt í þessu. Jú, ég var svona, þú veist, ég ætlaði planið til dæmis hjá mig var hérna að fara á Ólympíuleikana 92 sem var fyrstu Ólympíuleikanir held ég sem að badminton var sem keppnis í þrótt. Í einlegaðarleik? Nei, í tvílegaðarleik. Ég var svona skömminni skári í tvílegaðarleik og var líka með frábæran félaga með mér sem að hérna, Árni Þór Hallgrímsson, mikill tvílegaleiksmeistari, þannig að ég ætlaði svona hangi í honum og reyna að komast á Ólympíuleikana og svo hérna sá ég að hérna svona í aðdragandum að ég svona þetta væri kannski dáldið erfitt og ég var þá líka að byrja í háskólanum í námi og hafði fram að þeim tíma í raun og veru, þú veist, látið nám sitja dáldið á hakanum í þegar ég var í menntaskóla. FB, þegar ekki? Þú tókst það á 5 árum? Já, tók einmitt FB á 5 árum. Það var til dæmis, það var nú ekki að því að ég var að falla í neinu, en það var að því að ég einmitt fór 2 vetur hérna, til Noregs að spila badminton. Já, einmitt, það var alveg alvar í þessu. Já, þannig að manni fannst þetta bara svo gaman og hérna, eitt í öllum sínum stundum og var einmitt til ég að fara hérna, út og eða og fresta náminu
til þess að spila, en svo sá ég bara, ég var kannski ekki með alveg nægilega mikla hæfileika þarna og þeir lægju kannski frekar á námsöðinu, þannig og ég sá þá líka hérna, sko, Broddi Kristjáns að hann og Átni mundu líklega að spila saman ef ég hætti og þeir voru líklegri til þess að komast á Ólympíuleikana sem síðan gerðist. Já, að það? Já, þannig ég vil meina að ég hafi fórna mér fyrir þá, svo að þeir, í stað þess að eiginlega geta fyrir Átna, þá ákvæði að draga mig í hlið og fara að fókusir á námið og leifa þeim að komast á Ólympíuleikana. Leipunum á Ólympíuleikana. Já. En á þessum tíma, FB og badmintonferillinn í hámarki, þú átti nú ekki inn vandræðum með námið. Nei, mjög gekk í sjálfur sér hérna bara vel í FB. En þú varst ekki mikill félagslífsmaður eða félagsvera á þessum tíma? Nei, ég svona, þú veist, ég var nú, byrjaði seint að smakka áfengi og var nú lítill í mér svona og frekar feimin, til dæmis í FB. Ég mætti ekki á neitt skólaball fyrir en síðast árið, 89, sem ég hefði eiginlega þá átt að vera hættur í skólanum, þannig að þetta var eiginlega hérna, þetta voru síðustu forvöðan nema náði nokkrum skólaböllum, þá var maður aðeins svona farin að vera ófeimnari. En annars bara, þú veist, var maður mikið að fókusir á badmintonið mitt og var þá ekki mikið að djamma og hérna, ég var lítið að stunda félagsliði þá. Byrju, 89, þetta er sama ára og bjórinn leiður eða ekki? Jú, ég reynda mætti nú í, það var mitt partí hérna hjá einu skólafélaganum hérna, sem var svona sögufrægt partí þarna daginn sem að bjórum var leiður og fólk misti algjörlega stjórn á sér þannig að eina kvöldstund. En það var svona, þú veist, ég var þá svona að byrja að hérna, skemmta mér á þeim tíma. Sko. Byrja að skemmta þér? Fram að þessu, það var lítið um skemmtana lífið? Já, ég var bara, já, svona, bæði var ég mikið í badminton og átt, þú veist, fílaði mig ekkit sérstaklega vel að vera bláedrú hérna, þegar fólk var að djama og var bara svona dálítið feimin og lítið límir á þeim tíma. Einmitt, ég er að hamra svolítið á þessu markvist út af því að það verður svo rosalegur viðsnúningur í þínu lífi hérna setna meir, en þarna þá klárar FB og þú ferð sér í sagnfræðina. Já. Hvar varst að fíla þig á þessum tíma og af hverju sagnfræði? Já, sko, þetta var nú eiginlega ákvörðinu var að, kannski fyrst og fremst að fara að kenna. Ég, hérna, báðir foreldrar mínir eru kennarar og mamma byrjaði nú reynda seint að kenna en pappi sagt, kendi, hann er nú frekar nokkuð þekktur kennari þarna var í Réttarholtsskóla og kendi þar í 40 eitthvað ár, Þorvaldur Jónasson, og þetta einhvern veginn var aðeins í einhvern veginn í genunum og ég sá einhvern veginn bara alltaf þegar fólk bara að spurja mann sko hvað allar að gera þú verið stór, þá eina sem ég gat einhvern veginn hugsa mér að gera framan að var að fara að kenna og ég ætlaði upphæðlega þegar ég var í FB þá var ég að spáði verða íþróttakennari og hérna fór á félags- og íþróttabraut en ég sá eiginlega það átti ekkit sérstaklega við mig og mér langaði, ég treysti mér eiginlega ekki að fara að kenna smábörnum og sérstaklega ekki hérna svona börnum unglingum, þannig að ég ákvaði eiginlega að verða háskólakennari og, mentaskólakennari og ég valdi síðan eiginlega bara sagnfræði sem fag til þess að kenna í mentaskóla. Ég ætlaði að læra hérna sagnfræði og fara síðan og fá kennsluréttindi og fara síðan, sá síðan fyrir mér að verða mentaskólakennari í sagnfræði og hérna og byrja þess vegna í hérna sagnfræði háskólanum. Það var nú svona sagan á bakvið það. Þar bættir fyrir þetta eina ár sem þú tókst aukalega í FB og tekur sagnfræðina á tveimur árum í stæðan fyrir þreimur. Já, það er reynda rétt. Það er einhvern veginn bara gerðist hálfpartin óvart. Ég, hérna, þetta var þannig, ég veit ekki hvort þetta er eins, núna einhverju hluta vegna þá voru, sem sagt, þú þurftir, ef þú tókst fög í stjórn, ég mátti líka taka fög í stjórnmálafræði með sagnfræðina sem ég gerði og ef þú tókst flestir kúsar í stjórnmálafræðinu voru bara hérna, þrjár einingar en í sagnfræði voru fimm einingar en ég gat aldrei fundið neitt sérstakan mun á sko, eða mér fannst ekki eins og að væri eitthvað mikið erfiðar hérna, kúsanir í sagnfræði kannski bara því að fyrir allavega það átti bara ágætlega við með að skrifa og svoleiðis hann að maður
hérna, allavega þetta var lág ágætlega fyrir mér og ég byrjaði einhvern veginn fyrstu önnina þannig að ég ákvað bara að taka hérna tvö aukafug og ég hafði þá hugsað mér að hætta veist, í einu eða tveimur hérna, eftir hvað mér þætti skemmtilegast eða leiðilegast að því ég bjóst ekki að maður myndi geta haldið þessu uppi en svo bara gekk það ágætlega og kannski af því að ég hafði mitt verið svona frekar hvað ég var að segja, ekki verið að leggja miklu áherslu á námi í menntaskóla þá veist, langaði mann að leggja dálítið mikið á sig hérna, í háskólan og náttúrulega auka tíma eftir að badmintoni vék svolítið og vegið þengi. Jú, ég segi, maður hafði bara meiri tíma og það var kannski eitthvað svona uppsöfnu þörfi manni að taka námið aðeins fastari tökum og já. Þannig að ég bara sá að ég gæti þetta þannig að ég ákvað bara að klára þetta á tveimur árum. Einmitt. Sko, þú á þessu FBE tímabili eða í sagfræðinni, það hérna, fólk í kringu þig fannst þið nú ekki líklegt að þú yrðir einhvers konar bankamaður í framtíðinni sem að færi fyrir stórum samningum og hérna, viðskiptatengslum og þess að það á þeim tíma? Nei, ég held bara hvorki þá nýja, veist, ég í barnæsku var nú ekki, eða og bara hef svo sem, og sá aldrei sjálf á mig fyrir að vera, fara í fjármál, sko. Hvar kemur þá? Ekki hvað fjármál væru þar ekki, en hvaðan kemur þetta? Nei, hvar kemur þá þessi beigja yfir í fjármálum? Þú fer náttúrulega í MBA-nám í Boston, en hvar bara einhvers staðar þar væntanlega áhugin að kvikna þannig að þú ákveður að fórna æsku draumnum sagfræðikennsluna fyrir fjármálum? Ég vil reyndar meina í raun og veru að hafa þetta atvikast þannig að þú veist, viðsnúningurinn var ekki sá að ég hefði fengið allt í einu eitthvað mikið náhuga á viðskiptum heldur var þetta þannig að sem sagt, þegar ég byrja hann í sagfræðinni og er hættur þá í badminton og einhvern veginn smá saman að verða kannski aðeins félagslindari sem má segja og ég fór að sækja líka kúsa þarna í stjórnmálafræðinu og þar voru svona kúsar í stjórnmála heimspeki sem Hannes Holmsteinn var með, það sem voru svona með smá, þetta voru ekki business kúsar en það var verið að tala um, þú veist, hagfræðikenningar og fleira slíkt sem ég kannski fekk einhvern áhuga á en svo líka bara fór ég allt í hennu að hætta þetta var smá þú veist að því ég fór að einhvern veginn allt í hennu fór mig að langa að vera meira að vinna á einhverjum svona með fólki á, ég sá einhvern veginn fyrir mér að vinna inn á einhverju skrifstofu og sjálf þetta að vera að spjalla hérna við hérna vaskælinu eða eitthvað svo les og líka einhvern veginn var farin að missa áhugan á því að verða kennari og en ég vissi ekkit hvað ég átti að gera, ég var náttúrulega bara að klára sagfræðinám og ég vissi ekki til þess að það væri mikið verið að ráða sagfræðinga inn á í ykkur skrifstofuvinnu og þá sagði félagi minn hérna, nafniðin Snorri Ingvason hérna, sem var, hérna, já pabmyndum félagi minn að ég var eitthvað að segja honum frá þessu og þá sagði hann að væri nám í Bandaríkjunum, það sem hún gætir tekið masters nám í Business Administration eða rekstra hagfræði, svo kallega MBA próf, sem þá var ekkit þekkt. Það sem hún þurftir ekkit að hafa eitthvað hérna, BS próf í viðskiptafræði eitthvað, svo leiðis þú gast bara komið hvaða bakgrunn sem er og farið í 2 ára nám og þá verður þú komið með hérna, eitthvað master í einhverjum rekstra fræðum og á til að skömmum tíma líka, bara 2 ára nám. Já, bara mastersprófið var bara 2 ár, þannig að sem að hérna við hjónin og ungur sonur okkar hérna við ákvaðum að flytja til hérna Bandaríkjana 92 eftir sagfræðinámið og vorum 2 ár í Boston háskóla. Og þið voru fleiri sem voru þarna úti, þarna er náttúrulega bara meðal annars Kári Stefánsson, Hreggviður Jónsson, Hannes Márason. Já. Menn sem áttu eftir að skipa stóran sess í íslensku viðskiptalífi? Já, einmitt. Það var alveg fullt af fólki sem að síðan áttu eftir að rekast á heima hérna, í kringu viðskipti. Það var reyndar dálítið áhugavert hvað margir hérna, sem voru, það voru nú fæstir í, hérna, kannski til að byrja með allavega í einhverjum viðskiptafræði námi. Það voru flestir hann að allavega Kári var náttúrulega bara hérna var auðvitað ekki námi, hann var að kenna en hérna eins og ég held að Hannes var í verkfræðinámi uppalega
og Þórarinn Sveinsson sem að var síðan yfir eignastýringun og Kaupþingi var líka í verkfræðinámi en svo hérna, leittust margir að þeim einhvern veginn inn í viðskiptalífið heima síðar. Og þau, náttúrulega gallin við það að fara í nám í Bandaríkjunum er oftast að tala bara að sé rándýrt. Ég meina, hvernig varstu að fara þarna á einhverjum styrkjum eða var þetta ekki svo dýrt eða voru bara bjóst að einhverju baklandi foreldrar sem að gotu hjálpa þér eða? Nei, þau hefðu nú aldrei látið mig hóna eitt pening. Þetta hef ekki mikið hérna, gerist í þeim efnu hjá kennurunum. Nei, það var ekki þannig, en það var hérna, lánasjóðurinn lána í raun og veru hérna, fyrir þess að mestu. En svo fekk ég líka fúlbrætt styrk fyrir hérna, hluta af þessu, en annars var maður bara að taka lán fyrir skólagjöldunum og fyrir uppihaldinu þegar maður var þannig úti og reyndar síðan hérna, setna ári þá hefði verið gengið, hérna, hefði krónan hefði verið gengisvelling og þá dugðu reyndar ekki hérna, námsálunum fyrir þessu og maður þurfti að ég þurfti að hérna, veist, hvernig var þetta ég gaf út víxil eða eitthvað svo leið sem maður var síðan að borga tilbaka hana, á, hérna, einu tveimur árum setna þannig að maður þurfti líka að taka aukalán til þess að klára þetta og svo var maður reyndi maður náttúrulega líka að vinna hana sumari á milli og ná í einhverjar tekjur. Þú náttúrulega kynnist konunniðinni í gegnum badmintonið. Já. Og hérna, þú ert þarna úti með henni og þið tóku upp á því, heyrði ég, að spila badminton og keppa til þess að vinna ykkur inn eitthvað smá verðlunafé. Já, einmitt. Ég meina það, þú veist, þetta var sko, í grunni fórum við náttúrulega, það var fórum að þess að hún hérna, byrjaði að líta svona í kringu síðan að hvort það væri að spila badminton, þú veist. Hérna, Bandaríkjumenn er ekki beint frægi fyrir að spila badminton og sjá það bara fyrir sig sem svona veist, garðsport og hérna, ekki að þetta veri einhver íþrótt sem veri keft í sko. En svo var auðvitað eins og allt, það er allt til í Bandaríkjunum, hann er að hún fann hana í einu útkörfi Boston, þar var bara nokkuð mikið badminton líf, einhver klúppur og hún byrjaði nú reyndar á að, sem sagt, að vinna eins og þjálfari til þess að dríja í mitt tekjunar. Og svo fórum við að hérna, líka spila á mótum og þá kom ég ljós að, sem er líka dáldi bandarist, að, hérna, að þar eru bara hérna, peningar í velun. Veist, og þetta voru náttúrulega ekki miklu peningar. Þetta voru veist, fyrir að vinna, ég man ekki, þetta voru fekk fólk kannski $200 eða eitthvað svo leis, en við náttúrulega sáum allt í hennu að þetta veru bara peningar sem að, veist, okkur munaði bara um þetta. Veist, á þessum tíma voru svona námsmenn, ég heldur þessi betra í dag en ég er nú ekki alveg viss en veist, þetta var þannig að við vorum að veist, maður var að hérna, búið til spagetti með gulrótum í staðan fyrir hakk og fleira svoleiðis þannig að munaði alveg um hérna þessa peninga sko. Þannig að við vorum, þetta var eiginlega maður farin að fara stundum í ferðið sem okkur langaði ekki að fara bara því að við sáum fram á að geta búið til eitthvað smá auður sko. Spiluðu saman eða? Já, hún var þá yfirleitt, þá var þetta þannig að við spilum þá í öllum greinum til að auka líkunar á að við getum unni eitthvað, þannig að við spilum bæði einlega leik, svo vorum við með, hún spilaði tvílega leik með bandarískri kunningjakonu sinni og ég með norskum strákana yfirleitt og hérna og svo spilum við tvenda leik saman. Er það þá blanda kyn? Já, þá eru stelp og strákur á móti stelp og strák. Ok. Já. Þannig að náða að dusta rikið aftur á spaðanum og vinna ykkur einn smá tekjur þarna. Já, hún var náða nú mun lengra heldur en ég í badmintonu, var sexinum íslensmestari í einleðileg og líka margaldur íslensmestari í tvíla og tvenda, þannig að hún var nú aðalega að vinna þetta verðlaunafé en ég hafa líka einhverju tvíla og tvendalegspeninga sem að náða nurla inn hana. Ok, en þannig ertu svo að þú ert í rauninni bara í harkinu að klára nám og hérna, þú ert ekki byrjað að finna einhverja peningalikt þarna á þessum tíma? Nei, og ég, þetta var, þegar ég kem hann út í MBA námi þá, veist, byrja maður í svona fyrir árið svona frekar almennt og svo átti að velja hérna, sem sagt, einhvers konar sérbraut eða svona, þú veist, og ég vissi í sjálfu sér ekkit hvað ég hafði engan, ég vissi ekkit hvað við skiptu gengu út á því fyrir þetta nám og sérstaklega ekki fjármál sko.
enda fjármálamarkarinn á Íslandi var nánast valla, þú veist, hann var valla til, þú veist, það voru til bankar, en það var engin hlutabréfamarkaður eða skuldabréfamarkaður eða Getum við aðeins tala meir þetta, mitt út að Ísland var einhverju leiti bara svolítið heft og bara eins og við vorum að nefna það náðan, þú veist, bjór var bannaður, það var ríkisútvarpið, það var ekki hlutabréfamarkaður og ég meina, og ég bara út frá að lesa bókina þína, þá kom það bara mér mikið á óvart þegar varst að lýsa bara ástandinu í landinu, hvernig þetta var á þessum tíma og ég bara gerði mikið grein fyrir því, bara sökum þess að ég var ekki uppið á þessum tíma, sko. Já, sko. Náttúrulega, það var hlutabréfamarkaður, ég held að hlutabréfamarkaðurinn var í sjálfu sér eða íslensk verðbréfaþingi sem hétt fyrst sem ég var kaupið með minnir að verðbréfaþingi hafa verið stofna 1986. Verðbréfaþing? Já, ég held að þetta að verið kallað það, ég held að ég muni það rétt. Og hérna, og korta fyrsta hlutabréfi sem skráð var Eimskip örugglega. Hérna, ég er núna búin að gleyma þess aðeins, sko, enda var þetta aðeins áður fyrir minn tíma, en það voru alveg hverfandi viðskipti þarna, þarna á þessum tíma þú veist það var engin skuldabréf útgáfa held ég hjá fyrirtækjum og þetta var bara svona rosalega lítið í gangi eiginlega verðbréfa fyrirtæki voru eins og Kaupþing var stofnað við maður rétt 91 og það var Landsbréf og Vaffi B þetta voru svona fyrstu eða þar á undan var þetta ávöxtun og fjárfestingafélagið og hérna Og þessi fyrstu skrefum voru eiginlega það sem að var aðalega verið að gera í þessum félögum var að búa til veðskuldabréfasjóði. Sem sagt lána hérna á móti einhverjum lóðum eða eitthvað svoleiðis og á fyrstu árun og þá fór margt af þessu mjög illa. En þetta var bara í rosalega, þú veist, þetta var bara rosalega lítið. Það var eitthvað í gangi hana. Síðan voru náttúrulega ekki, síðan er í raun og er ekki hægt að fjárfesta ellendis og útlendinga gátu held ég ekki fjárfesta á Íslandi fyrir en með EES samningnum 94 og höftunum er aflétt, gjaldeyrishöftunum er aflétt 94-95 fram að því náttúrulega voru bara gjaldeyrishöft þannig að það var ekkit boðið upp á það fyrir venjulegt fólk til dæmis að fjárfesta í útlöndum eða fyrir, og allavega var mjög erfitt fyrir fyrirtæki að fara og kaupa önnur fyrirtæki úti, þannig að þetta var svona, þú veist, þetta var bara mjög lítið. Mm-hmm. Og þegar þú ert þá að fara inn á þetta setna ár og ákveður þá að séra við einhverju leiti í fjármálum fyrirtækið eða hvað? Já, fjármálum, þetta var bara fjármálum. Fæna svona almennt. Það var það eina sem ég hafði hugsað, þú veist, ef ég er að fara síðan og alla eitthvað í eitthvað viðskiptatengt, að því ég er með sakfræði sem bakgrunn, þá var örugglega sniður og fyrir mig að sérhafa mig ekki kannski í markaðsfræðum með einhverjum svona soft fögum, ef sem má segja, og hans að gera nokkuð lítið úr markaðsfræðum. En þannig að ég hafði eiginlega hugsað mér að svona einhvað eins og fjármál, þú ég vissi ekki nákvæmlega hvað það væri, og hérna endurskoðun, accounting, eða eitthvað slíkt, eða operations management. Svo bara fannst mér, hérna, svo fannst mér fjármálakúsanir sem að tók, þeir voru bara, þetta átti mest við mig, veist, mér fannst þetta eiginlega langskemmtulegustu kúsanir, var til tölulega góður í starfræði og reikningi og ágætlega talnaglokkur, hann er að mér gekk langt best í þeim fögum, hann er að þetta bara gekk ágætlega upp. Ok, og þú kemur heim úr námi með sagfræði og MBA gráðu. Mm-hmm. Hvernig endarðu hjá Kaupþing? Ég fór síðan hérna, ég byrjaði nú reyndar á því að hérna árin, þegar ég kom þá var einn félagi minn, Jónas Sigurgeirsson, hérna sem var félagi minn í bæði FB og Sakfræði og hérna hann var þá búinn að gera samningu í Almenna bókafélagið að gera bókamarkað. Þá var Almenna bókafélagið einhverjum vandræðum þannig að við vorum fengnir til þess að reyna að selja lagernum sem við gerðum hérna og opnum bókamarkað og hverfiskötu sem við vorum með í 6 mánuði og hérna seldum lagerinn og það reyndar hjálpaði mig til þess að borga mitt niður. Þar náði ég nú borga niður megnið að námskuldunum. Ég hef sérst allavega víkslinu sem ég tók, námsláninn náttúrulega voru seinni tíma mál. En svo fór ég svona, þú veist, þegar ég sá fyrir endan á því, þá fór maður náttúrulega eitthvað að kanna með vinnu og ég var... Sást fyrir endan á því, var það alveg byrðið eða? Hvað, bóka... Nei, já, þú veist að þú voru að tala um að sást fyrir endan á bara þessu bókamarka. Já, bara á sem bókamarka. Ég skilu, ok. Nei, ég var ekki að drekka mér í skuldum, en þú veist, þetta var...
ef ég maður rétt á þessum tíma var þetta 700 krónur eða eitthvað svo leis, ég veit ekki hvað það væri í dag, 5 miljónir eða eitthvað svo leis, en hérna það var svo sem ekkit lítið fyrir mann á þeim tíma og hérna, já og þá fór ég bara horfi í kringum mig og ég var í sjálfu sér ekki alveg búin að ákveða, mig langaði að kanna hvort það væri eitthvað sem væri fjármála tengt þannig að ég sóttu vinnu á þjónustu miðstu ríkisverbrefa sem að sáum að gefa út ríkisskuldabréf fyrir ríkið, ég held að það sé ekki til lengur og hérna en ég sótti líka minnu hérna og hérna hjá Norðurljósum sem er sem síðan var 365 það sem að mér var búið starf í hérna í marketing reyndar þannig að ég var alveg þú veist, það var, ég var ekkit alveg búin að ákveða eitthvað að fara í fjármál en svo var hérna pappi minn, hann hérna var á einhverju myndlistasýningu og hitti þá hérna frænd okkar sem heitir Stefán Halldórsson sem var þá einna yfirmönnum hjá Kaupþingi sem var þá 20 manna fyrirtæki, mjög lítið og var að segja honum frá mér og þá hérna var það þannig að þeir Kaupþing hafði þá akkurat verið að sjá þetta var eitt af svona fyrstu einkavæðingaverkefnunum sem voru í gangi þá sem var salan og lyfjaverslun Íslands eða, þú veist, einkavæðing lyfjaverslunar ríkisins í raun og veru sem var lyfjaverslun Íslands og það hefði búið að fara í eitthvað útboð sem að tókst reynda mjög vel en allt uppgjörið á útboðinu var allt í kleinu fólk að geta verið með einhver hérna sem sagt, það voru engin kerfi svona til þess að halda utanum þetta og það hefði nást að selja allt en það stemdi ekki neitt og ég var eiginlega bara svona ráðin í hérna áslok 94 til þess að stemma af þetta uppgjör og brandærin var alltaf hjá vinnufjölugunum eftir það svo hefði bara gleymst að láta mig vita að vinnan uppgjörið hérna, það uppgjör væri búið og ég hélt bara og hérna hélt bara áfram en eftir það sem að, og þetta verkefni náttúrulega bara gekk bara vel og hérna en eftir það var mér búið að vinna áfram í raun og veru í fyrirtækjaráðgjöf hjá Kaupþingi og þannig byrjaði ég minn fyrir þar sko. Ok, og þannig ertu hérna draumurinn búin að rætast um að starfa á skrifstofu og hérna spjalla við vaskælinn og allt þetta. Ertu alveg að fíla þig þarna? Ég meina, þú veist, varstu ennþá með þessa votta feimni eða hvernig var þetta? Já, ég svo sem, já, mér fannst í raun og veru alveg bara gaman. Mér fannst þetta var samt aldrei stressfúl fyrir mann og ég man alveg eftir til dæmis fyrsta skipti síður að hérna ég að vera með einhverja kynningu ég var að taka saman einhverjar hagtölur og átti að vera með kynningu fyrir hérna svona helstu lykil starfsmönnu þarna þetta voru náttúrulega mjög lítill vinnustæður en þetta voru einhver átta manns þannig að þetta var nú ekki eins og maður væri fyrir framan fullansala fólki sko en ég var svo stressaður sko að ég gat valla ég misti eiginlega svona hálparti málið og svo svitna ég þannig að skýrta mér var bara orðin hérna bara hálf svört sko að svita þannig að maður var nú alveg það tók smá tíma að koma sér upp úr þessu sko maður var svona já þetta maður átti erfitt með að standa upp fyrir framan svona fólk að þessum tíma En þannig er þetta komin inn í rauninni bara, ég meina, ég veit ekki hvort að þú veist, þig óraði fyrir því eða öðrum starfsmönnum hérna, en þarna var náttúrulega bara gríðalegur uppgangur að fara að eiga sér stað næsta áratugin eða meira. Já. En þetta var ekkert fólk sem koma öðru efna meira fólki eða veist, börn einhverja fórstjóra, þetta var bara eins og þú lýst því, börn bara rafvirkja og kennara náttúrulega bara eins og þú sjálfur. Já, veist, hver var stemmingin? Skipstjóra og ríkisstarfsmanna og hérna Nei, þetta var bara, veist, auðvitað, ég vissi ekki meir, sko, þegar ég byrjaði hana og það var sannlega, það er ekki eins og bara hafi séð á neitt nátt fyrir hvernig þetta myndi þróast, en þá, og ég sjálfu sér var svona, þegar ég er að koma hann inn, þá voru svona þeir sem þóttu, það voru að hætta þannig, svona líkil starfsmenn meiri segja og þá voru nokkur í svona nýjir að koma inn, Hreiðar Már Sigurðsson sem seinna varð fórstjóri sem er einmitt skýrstjóra sonur og Magnús Guðmundsson og Ingólfur Helgason og Sigurður Einarsson og fleiri þarna sem að
koma svona eiginlega nýjir inn og það var svona, þú veist, það var svona talað áldu um að Kaupþing væri svona hálfpartin búið að vera og landsbréf voru svona að hérna, taka fram úr eitthvað svona, en þetta svona, það var bara hópur sem að small mjög vel saman og krakkar sem að voru bara, þú veist, hérna, já, bara, hérna, fólk var metnaði gent og hérna, Sigurur var sá sem var með mikla reynslu, hann hafði bæði verið að vinna út í Danmörku og hjá Íslandsbanka og hann hefði þetta svona aðeins letið áfram, reynda Guðmundur Hauksson var hérna, var fórstjórið þegar ég byrjaði, en hann var ekki nema í, held ég, tvö, þrjú ár og þá var honum búið að verða fórstjóri Sprún sem hann tók, þannig að það var svona Siguru sem að hérna, leiti þetta svona áfram og þetta er náttúrulega á þeim tíma þegar að er, eins og ég segi, 94-95 þá má allt í hennum fara að fjárfesta ellendis og við svona bæði hérna, fór þá bankina þess að við fórum að sækja fjármagn til ellendra banka, það var svona eitt af fyrstu stóru verkefnunum hjá mér var að hérna, vinna í því og hérna en síðan fóru þetta líka, svo fóru líka að koma til okkar svona fyrirtæki sem að allt í einu með nýfengnu frelsi höfðu áhuga á því að kaupa fyrirtæki fyrir utan Ísland og hérna og þannig komustu eiginlega svona inn í þessa ringu og félagi fóra að stækka hratt sko. Kannski, þetta gerist aðalega kannski svona 98-99 en þetta var reyndar hlutabréfamarkaðurinn og verðbréfamarkaðurinn var líka þróast áldið þannig frá 94-95 og til 98-99 líka bara hérna heima sko. Það svolítið fyndið að segja að Sigurur hafi verið sá sem var með reynslu nú þegar hann er náttúrulega bara sko rétt rúmlega 30 og þið allir undir 30, bara 26-27 ára. Já, ég held að sko þetta er Sigurur hefur væntanlega þegar ég byrja þá var hann 34, hann er 1960 og við hinni vorum, hérna má sér 90, við vorum svona 24-5 flestir. Geturðu sagt mér frá einu atvikið það sem að hérna, þið náttúrulega reyðast í mörgverkefni þarna, en það sem fyrsta greenmailing átti sér stað? Já, einmitt. Það var hérna, já, nú það maður að rifja þetta upp, sko, en í grunninn var þetta einhvern veginn þannig að við vorum, menn voru svona dáldið djarfir hana og við ásamt, nú er hérna, muna þetta, við vorum hana, við byrjuðum að kaupa, var ekki hlutir í Skeljungi, ég get svarið að ég á bara erfitt með að muna þetta, þetta var eitthvað kolkrabba fyrirtækjunum. Það er sem sagt Eimskip var þekkt sem kolkrabbinni, þekki? Já, sem sagt Eimskip og tengd félög sem voru hérna, Skeljungur, hérna, Æslandir hafi fyllt með þessu sjóvá. Þetta var svona kallað kolkrabbinum. Við byrjuðum að kaupa hérna, og með viðskiptavinnum sem að, hérna, voru svona kannski engi var að sækjast eftir að fá inn í hérna, fína klúbin. Það byrjum við að kaupa stöðu í hérna, þú ert örglega nýlega búin að lesa bókina, var þetta í Eimskip? Já. Hluturinn var í Eimskip. Já, þú Hreiðar endið að fara á fund. Já, ég veit, sko, fundurinn var síðan með, hérna, með Herði Sigurgeirs og Einari Sveinssyni, en ég var að reyna að muna, ég held kannski að það hefði verið, sem sagt, þegar Eimskip hefði keifta okkur Skeljungshlutina þegar ég vildi ekki að við værum þar, en þetta var, ég man núna, þetta var hlutur í Eimskip og þegar að hérna, sem sagt hérna þegar við byrjuðum að kaupa og náttúrulega fór verðið að hækka og svo komust, þú veist, svo vildi náttúrulega Eimskip og þessir hlutafar sem áttu kolkrabba fyrirtæki, vildi ekki hafa okkur hana, þannig að við vorum bóðaðir hana stráklinganir hana inn á fund, þar sem að okkur var gert tilbúðum að kaupa hlutin hérna hlutin tilbaka á okkur og það var einmitt þess að þið væri svona einhverjir plakkarar þarna, því að þið eruð að kaupa þessa hluti
og síðan voruði eitthvað svona aðeins að í að því að þið ætlaði að selja það til var ekki Jóns Áskeirs og Jóns Ólafsson og hlutum leist alls ekki á það og þið vissu það mæta vel. Já, sko ég man sko ég ekki einmitt ég, hérna, heyrir að ég, þetta er ótrúlegt hvað maður er, hérna, hvað maður getur hérna mist minnið hérna á síðar árum en, hérna, en ég man þetta núna sko, já, þá var þetta hérna Það var þannig að við söfnum hlutnum og síðan vorum við komnir í viðræður við hérna Jón Áskeir og Jón Ólafs og það svona spurðist út og það var einmitt þess vegna sem við vildum alls ekki að við seldum þanga. Það var lítill áhuga að fá þá inn í hluta á hópina því þetta var orðið það stór hlutur að menn höfðu líklega fengið stjórnarsæti sko. Já. Þannig að þú hreyðar endaði að taka fund með forstjóra Eimskipa sem að býst til að kaupa hlutin bara aftur tilbaka af ykkur. Mm-hmm. Þarna, veist, þetta er náttúrulega bara svolítið fyndið og þetta sýnir svolítið að þið voruð að svona stökkvinn á markaðin og hristaðins upp í þessu. Þú talar sjálfur að þú skildir ekki fjármáli eða viðskipti þarna. Þú veist, þegar að einhver er sjómaður, þá fer hann út og veiði fisk og hérna ef einhver tónlistamaður, þá er hann að semja tónlist og þetta er allt svona nokkuð augljóst hvað fólk gerir, en bara eins og ef þú varst að útskýra fyrir syninum á þessum tíma, hvað þú verður að gera, þú veist, ég meina, hvernig myndirðu lýsa því þarna? Já, ég myndi nú segja, já, fyrstalega þá kannski, ég var kannski ekki þegar ég, hérna, veist, þetta áður ég fór nám skildi ekki fjármál, ég kannski kom nú með aukin skilning eftir námu þegar ég byrjaði, sko, en hérna, þú veist, í raun og veru fjármál, það sem svona fyrirtæki eins og við gerum í grunni var snýrist aðalega kannski það að safna fjármagni, safna fjármagni frá fjárfestum, til þess að veita inn í fyrirtæki í einhverju mynd til þess að þau gætu staðið í að kaupa skip eða vélar eða eitthvað til þess að sinna sinni atvinnustarfsemi. Og fjármálageirinn er í raun og veru bara millilegur, hvort sem það eru bankanir eða þessi verðbréfa fyrirtæki eða fjárfestingabankar sem að sjáum að hérna, þeir sem eru að nota pening, hvort sem það eru einstaklingar til þess að kaupa hérna húsnæði eða fyrirtæki til þess að kaupa gáma eða skip eða flugvélar að þau séu hérna, að veita fjármagni til þeirra og fjármagni kemur frá þeir sem hafa fjármagn aukgreitist og er að leita ávöxtun sem geta líka verið einstaklingar og fyrirtæki og auðvitað lífeyrissjóðir og slíkir aðilar. Þannig að þið voruð í rauninni bara svolítið að finna góða díla þarna? Já, þetta var dálítið þannig. Þið verðmátið þarna Eimskip eða hvað sem var Skeljungur bara miklu hærra heldur en fólk gerir sér grein fyrir að þessi kolkrabbi næði yfir bara rauninni hvað sem var fleiri eignir ef svo má segja heldur en fjárfesta gerir sér grein fyrir. Já. Og þið rauninni bara byrja svona að lesa hans í markaðin og verðmetan. Já, þetta er eiginlega þannig að menn sko hérna byrja að því að þráttu, þú veist, fyrir utan þetta hlutverk að miðla fjármagni að þá þú veist, eru líka fjárfestingabankar og verðbréfa fyrirtæki sem eru ofta og bankar að taka stöðu í einhverjum bréfum á markaði ef þau telja þessu hérna vanmetin og það er náttúrulega líka mikilvægt hlutverk í bara að sé seljanleiki með bréf sem eru skráð á markað og í þessu tilviki þá var ákveðin greiningavinna sem fór í ganga sem að menn töldu að Eimskip væri vanmetið og menn byrjuðu þá bara að kaupa og byggja upp stöðu í jöfnum skrifum og svo þegar þetta var orðin stór hlutur að þá náttúrulega fóru einhverjir að sýna honum áhuga eins og þessir ágætu Jónar sem þú nefndir áðan og þá, þess vegna spannst þetta að þegar við ætlum bara að fara að taka okkar exit þá á talsið terra verði heldur en menn hefðu borgað fyrir bréfin að þá var hérna vildu Eimskip sjálft og tengdir aðilar. Ég held að ef ég maður rétt að voru þetta Eimskip og Sjóa sem keiftu bara hlutina af okkur. Þá vildu þið frekar kaupið þetta sjálfur heldur en að fá einhverju óbúðuna gestið hennar stjórnarborðinu. Einmitt, og þið hefðu nálega gaman að því að geta verið að spila þetta valdatafla þarna. Já, þetta, þú veist, við vorum ekkert, í grunni var þetta bara það að menn voru að bara sá þetta sem vanmetið hlutabréf og byrjuði að kaupa út af því en hérna svo auðvitað fannst mönnum þetta
kannski dálítið hérna dálítið skondið sko að við skildum allt í henni vera komnir hérna 26, 7 ára sko hérna búða er hann á fund til Harða Sigurgeirssonar sem að var á þeim tíma náttúrulega bara kóngurinn í íslensku viðskiptalífi sko og hérna þetta var svona dálítið, okkur fannst þetta dálítið fyndið, það skal við kjönt þú veit að hafa ekkit, fjárfæst ekki sjálfur ekkit gerði í einhverjum prakkaraskap eða eitthvað svo leiðis en hérna við bara sáum þetta sem vanmetin stokk og þess vegna var þetta gert en okkur fannst þetta þetta dálítið fyndið þegar við vorum hann einn á skrifstúðan og þetta gekk allt upp og það var bara frábært og út að voru tala með að vera svona millilegður fyrir fjármagn bara eins og sagan af Össuri já á einhverjum tímupunkti þá var hætt á því að Kaupþing yrði blanda stóðtækja framleiðanda og banka já ég held að þetta sem nú orðalega voru bókinu minni sem ég notaði þetta var sko við náttúrulega þú veist hafa í ljósi þessa hérna, ljósi bankarhundsins er oft dálítið erfitt að tala þessi ár sem að hérna, í aðdraganda þess og svona en ég held maður geti allavega sagt að það er alveg ljóst að það var hérna fyrir utan alltaf neikvæða og sorglega sem gerðist að þá var hérna margt jákvætt sem að hérna gerðist og meðal annars gengdi eins og Kaupþing og fleiri félögina bara mjög hérna mikilvægur hlutverki í að byggja upp þessi félög eins og Össur og hérna Farmoko sem síðan var Aktavis og hérna var síðan Tefa og Bakkavör sem er ennþá risa fyrirtæki og einhverju liti Marel þó að það hefur verið meira hjá Búnaðar og Landsbankanum eða rétt og til dæmis eins og hérna Össur, þegar Össur er skráð á markað í Íslandi, þá er það rosalega lítið félag sem var bara byggt upp í kringum aðalega eina uppfinningu Össurar Kristjánssonar sem var svona sílikonhulsa en svo hafa þeir áhuga á að reyna að gera eitthvað meira úr félaginu og finna mjög áhuga verð tækifæri til þess að kaupa hérna félag úti, sérstaklega í Bandaríkjunum og hérna og þá er það í raun og veru, þetta hefði til dæmis, Össur hefði aldrei geta gert þetta einhverjum 5 eða 10 árum áður af því að það var ekki koma á hlutabréfa markað, það voru ekki aðilar kannski sem að gátu farið og unni með þeim verkefni svona eins og í Bandaríkjunum eins og við gátum og gátu ekki safna pening en hérna við töldum okkur geta það, sem sagt að Össur gæti gefi út hlutabréf til þess að fjármagna hann að fyrstu stóru kaupin sín á hérna og við ætluðum að gera það hérna með því að safna pening bara hjá lífeyrissjóðunum og öðrum fjárfestum og íslenska markanum, en það er dálítið erfitt að kaupa hérna svona fyrirtækin, má getur hérna tryggta fyrir kaupandanum og eigir hérna peningin. Að þú er ekki alltaf að segja, já, heyrðu, svo getum við farið og skrifum bara undir kaupsamningin og svo getum við farið og safna peningunum hérna á hlutabréfamarkanum Íslandi. Og sérstaklega ljósið þess að þetta var mikill peningur og ég meina, ég held að þetta fyrirtæki sem voru taka yfir Flexfoot eða ekki var alveg tölvöld starra heldur en Össur. Já, ég held að það hefði verið eitthvað tvöfalt starra sko og hérna og ef ég svo ég segi, svo heyrir, ég man ekki alveg, þetta voru svo langt síðan, en þetta voru ef ég man rétt, þá voru þetta eitthvað 4 milljarðar sem við þurftum að hérna sem sagt, að safna hlutafé og sem var mjög stór tala, en við höfum svo sem alveg, við vissum alveg að yrði mikill áhuga á þessu og þetta voru mjög flott kaup og en hérna Kaupþing var þá með 1 milljarð í eigifé og en það fór allavega þannig að við svona sölutryðum útboðið og ég held ég að orða þetta þannig í bókinni en alltaf ef við höfum enda með því að geta ekki selt hlutabréfin þá er þetta bara verið hérna saminnað í einhvers konar hérna stóðtækja og verðbréfasjoppu en það tókst nú sem betur fyrir en veist, þetta er eitthvað sem maður myndi veist, þetta myndi ekki vera hægt í dag skulum orða. Já, var það? Nei, og enginn hefur áhuga að taka svona, þetta var talsver á þetta myndi ég nú segja. Ok, en bara útrásin, þetta orðið svona svolítið neikvætt gildishlaðið, útrásin, útrásavíkingar, allt þetta. Hvenær
hefst hún og er það mögulega með Stoke-ævintýrinu? Já, því í raun er það eitt af, ef það er ekki að fyrsta, þá er það eitt af fyrsta hérna, svona verkefni sem hún myndir einmitt kalla útrás. Það er að segja, ef við skilgreinum útrás sem hérna, íslenskt fyrirtæki eða íslenska fjárfestahóp að kaupa fyrirtæki erlendis, þá held ég að, hérna, held ég að kaupin og Stoke hafi verið fyrstu slík kaupin. Af hverju fótboltaklúbur af öllu? Já, þetta er náttúrulega bara, þetta er auðvitað, þetta, fólk var bara svona, hvað að segja, reynslu lítið og bjassínt og á þessum tíma þá náttúrulega var Guðjón Þórðarson var náttúrulega bara heti á Íslandi eftir frábæna árangur með landsliðið og ég held ég muni það rétt að það var í raun og veru hann sjálfur sem að hérna, sem að fann og vissi að Stoke væri til sölu og nálgaðist okkur með það hvort við getum búið til fjárfestahóp til þess að kaupa það með honum og businessplani í raun og veru gekk út á að hérna, þá var Stoke í sem sagt, ekki í úrvalsdeildinni heldur einni hérna, ég meiti, man ekki hvað deildinni fyrir neðan einmitt. Og allir peningarnir voru í úrvalsdeildinni og hann hérna, og hann taldi að hann geti nú heldur betur þú veist, ef við keiptum félagið og settum einhvern smá pening í þetta þá er heldur betur að koma því upp í úrvalsdeildina og þá myndu náttúrulega allir Sky peningarnir og hérna kom inn þannig að þetta er því góð fjárfesting og fjárfestingin var þá í rauninu svo að hann myndi koma liðin upp í úrvalsdeildina. Já, annars þú veist, var erfitt að sjá að þetta myndi gangu upp og það var einn hérna maður sem að sagði eitthvað tíma að þetta er nú þarna er nú risið bjassin í Íslendinga hæst þegar þeir öllu að fara til Bretlands og kenna englendingum að spila fótbolta en það var í raun og grunnina þessari hugmynd en það sem var náttúrulega hérna, svo, það sem er nú kannski tragikómist í þessu er að sko, á þessum 2-3 árum sem að Guðjón var með félagið að þá náðan í fyrsta leið að vinna þarna einhvern neðri deildar bikar og svo náðan líka að koma félagin upp í úrvalsdeild. En þá var orðið svo svaðalega styrkt sambandi milli hans og fjárfestana að þeir rákan sko eftir þetta. Og svo endaði þetta ég man nú ekki alveg, þú veist, við náttúrulega voru okkar hlutverk að fyrst og fremst að sjáum að semja kaupin á Stoke og síðan að safna peningunum sem kom frá fullt af einstaklingum, margir úr sjávarútveginum, en líka bara alls konar bara efnaðir einstaklingar, menn voru svo, fannst þetta bara svo spennandi, þú veist, höfðu mikla trú á Guðjóni og svo líka bara eitthvað neginn að kaupa fótboltaklúb í Bretlandi, þetta var eitthvað sem að kýtlaði marga. Menn voru hrifgjarnir þarna? Já, þetta var svona, þú veist, þetta er rétt að gaggrina þetta eins og hvað annað en og ég held að fólk bara langaði að gera eitthvað spennandi og þetta voru kannski ekki einhver risa tölu þá heldur. En langaði að gera eitthvað spennandi, ég meina, er þetta sama tíma á .com bólan er svona að blása út? Já, það er góð spurning. Þetta er einhver tíman á því tímabili held ég, er þetta ekki í kringum, þetta er í kringum 2000, já. Já, bara aldamótin. Já, og þá, já, þetta, ég man ekki nákvæmlega tímasetningun á þetta, en þetta er að byrja þannig kringum aldamótin. Hvernig var landslagið þá í kringum .com bóluna, hvernig upplifið þú það? Ég meina, er ekki alls konar fólk að koma til eitthvað með hugmyndir sem voru mis áhugaverðar eða mis skálar eða mis líklegar til þess að bera eitthvað návöxt? Jú, þetta var mjög áhugavert tímabil, það voru svona það var bara allt í hennu fór, þetta er náttúrulega kannski að einhverju leiti drifið áfram hvað var í gangi erlendis og það var náttúrulega bara einhvern veginn mikil bylgja í tækni og líftækni og bara mikil bjassinni heim allan á að þarna væri að verða einhver svakaleg bylting og sem að varð en sko kannski í raun voru dálítið seinna hérna. Eða svona, það tók lengri tíma fyrir svona tækni fyrirtæki og líftækni fyrirtæki að raunverulega að fara að búa til pening og svo leis. En það var mikið bjassinni þarna og hérna sem að veist, var til dæmis held ég til þess að þá voru stofnuð
félög hérna heima sem voru svona dálta stjörnur hérna í svona, þetta byrja nú alveg 96-7 sko, ég held að dotcom bólan svona springur 2000 eða 2001 og hérna það er eins og Decode og OS, þetta voru svona hérna helstu fyrirtækin í þessu, þó þetta hafi kórut beint verið svona dotcom félag, þar að segja að þeir voru ekki með einhverja netverslun eða svo leysa, þá er þetta þessi tæknibylgja, þau eru svona afurð hennar og það myndast þannig að mikill markaður, þau eru ekki skráð á markað en það er bara allt í henni er fólk byrjað að kaupa og selja bref sín á milli og í gegnum verðbréfafyrirtækin og bankana án þess að það sé einhver offisiál markaður og þetta var svona daldið vilt að vesturið sko að því að þau ert ekki með kaup alltaf og veit engi nákvæmlega hvað er, þú veist, verið, hvað er gengið veist, og hver er að kaupa þér og svona hann eða spredt kaup og mismunur á kaup og sölu gengið var mjög mikill og svo var þetta eins og ég man að þú veist eins og þessi félög voru ofta bara gefa út fullt af hlutabréfum, Decode gerði það mikið sko, þú veist bara eiginlega var stöðu þetta að gefa út hlutabréf sko og fæstir sem voru að kaupa vissu hvað var búið að gefa út mikið af hlutabréfum og eins og hérna einu sinni þegar Kári einmitt hérna sem var frábært fyrir hérna fyrir marga hann gaf hérna sem sagt ákvaðan einu sinni að þegar hann vildi láta gott að sér leiða þá gaf hann þá gaf Decode út bara ég man ekki, þetta voru ígildi sko einhverja 500 milljóna af nýju hlutafé sem að hann gaf inn í hérna, hvað heita, barnasjóður hérna ríkisins eða sem síðan held ég varð hvort að það var hérna sem sagt fór inn í sjóð sem að er núna inn í samt krabba með sjúkra barna og hérna og þá var bara prentað nýtt hlutafé og gefi ríkinu og hérna þá er hendi heilbrigðisára seldi það bara til einhverja annara fjárfesta og allt í hennum var búið að var ríki komið með 500 miljónir hérna sem að sem síðan fór inn í hérna fór í til góðra verka þetta er, en þetta var svona dálítið skrítið tímabil og svo bara þróast þetta sem hún varst vantalega spurðum að það er allt í hennu bara veist, þetta byrjar eiginlega þannig að hérna það koma maður, svona trendi var í þess að fyrst byrjaði maður að sjá einhverja sem voru að stopna sprota fyrirtæki hérna heima var þetta kannski þetta voru ekki bara tæknifyrirtæki, það var svona, þú veist, sprota alda daldil, það voru bara margir að stopna fyrirtæki og svona í fyrstu bylgjunni þá sá maður svona, þú veist, hvað er maður að segja, þú veist, alvöru hérna, eins og líftæknifólk eins og Kára Stefánsson, alvöru tæknifólk eins og Guðjón Hjós og Skúla og hérna, eða svona alvöru, þú veist, fólk sem maður var með daldilega svona sérfræði þekkingu, ég myndi nú kannski telja með líka hérna, Magnús Skefing hérna, með, þó að það sé ekki tækni fyrirtæki og er þetta svona sprota fyrirtæki honum með hérna, Leysitán og hérna og svo gekk þessum félögum ágætlega að safna pening og allt í hennu voru farin að hækka bréfin í þeim og þetta einhvern veginn örfaði fleiri sko, þannig að ég segi alltaf fyrst voru þetta svona, þú veist, frábært tækni fólk, svo fór að koma svona frekar miðlungstækni fólk með viðskiptaðumitir, svo voru dornir svona kannski góði viðskiptafræðingar sem að voru að reyna að stopna tækni hérna félög og svo var maður í restina farin að fá einhverja miðlungs eða mjög slaka viðskiptafræðimenta einstaklinga sem ætlaðu að stopna einhver rosalega tækni félög en hérna en fæsta þessum félögum bara var það neinu, það var eiginlega helst og maður, við vorum lítið ekki selja nýtt hlutafé ég man að voru tvö félög í raun og voru bara á öllu þessu tímabili þar sem við vorum að safna nýju hlutafé fyrir það var annars vegar hérna, CCP sem síðan auðvitað varðaði einhverju, en reyndar mörgum árum seinna, það þurfti nú að tapa peningnum einu sinni eða tvisar áður en það gerðist og hérna, og svo félag sem hétt BPAID sem að liðir enda skammt sem betur fyrir endar, ég veit ekki hvort þú tókst eftir í bókinni, en þeir betur fyrir að því leitinu til að það var félag sem var með hérna, fót til Bandaríkjana til þess að hérna, reyna
búa til business þar og hugmyndið sem þess að tjá B-Paid gekk út á það að þú fegst borgað fyrir að horfa á auglýsingar. Einmitt. Og hérna sagt, og þeir fengu inn talsverðan pening og þeir settu upp skrifstu í World Trade Center árið 2000 eitthvað ef ég maður rétt þar sem voru einhver 10-20 mann sko. En svo hérna rann sem sagt eitt peningurinn kláraðist félagið var gjaldþrota og einhver tíman held í sumarið 2001 þá voru bara skrifstofuna þeirra rýmdar hann í World Trade Center og svo sem betur fyrir sig ég þess að þremur mánuðum seinna þá stýmdi bara hérna annars hefði fólki fengið hérna Jumbo-vélarnar hérna beint í trýnið, þau voru á hæstu hæðunum eða voru vænilega á hæðunum sem að flugvélarnar flugu beint á sko. Já, þetta var B-Paid þarna. Já. Einmitt, og af hverju allt þetta fólk að leita til ykkar hjá Kaupþing? Voru þið, þú veist, ef einhver var með hugmynd og hún var áhættu söm eða áhættu, þú veist, þið voru svolítið að taka á móti frumkvölunum og vinna með unga fólkinu og svona til hliðar við það, þá var kannski gamli bransinn að einhverju leiti svolítið hægur, eða ekki, með svona skilstallan á þínu skrifum og það þegar þið voru að tala við forstjóra stóra fyrirtækja, það voru þið oft bara á aldri við börn forstjórana. Já, en sko, reynda vorum við ekki, það væri nú rangt að segja að við höfum alveg staðið eina þessu, ég myndi segja að það var aðalega við vorum á þessum tíma og í dotcom og minna við eins og ég segi, við vorum til dæmis ekki rosalega mikið að gefa út hérna, hlutafé, maður var svona einhverju liti skeptiskur á dæmi, við vorum samt, þú veist að hérna, miðla mikið, en þeir voru líka talsvægt í þessu, þeir voru svona helsti samkeppnisaðilinn á þeim tíma en að búnaðabanki verbréf, sem þá var stýrt af Átnáti Þórðarsinni, sem er nú fóstjóri Marel og þeir voru líka mjög aktífur og það var svona helsti samkeppnisaðilinn en veist, eins og einhverju leiti kannski Íslandsbanki en veist, á þeim tíma var Landsbankin til dæmis það var bara mjög íhaldsum stofnun eins og hún svo sem hefur lengst að verið og allt er best að það að segja en hérna þetta var, það var svona búnaðabankin ákvað einhverju leita vegna að setja upp svona verbriða svið og fekk svona daldi fríska menn þar inn eins og Átnátt og þau voru að gera ýmislegt en þú veist þetta, en það var kannski mest leita til okkar og það er bara einhvern veginn ég veit ekki alveg hvað maður að segja hvernig það þróaðist, það var eitthvað samblandað að því að maður svona grísumist á að gera einhvern kannski gera einhvern díl sem aðri sá að við gátum safna pening eins og við tökum eins og byrjununa kannski sem var stók að allt í hennu sá fólk, byrjuðu, heyrðu hérna, að Kaupþing gæti safna pening frá fjárfestum fyrir einhvern svona hóp eða fyrir fyrirtæki og hjálpaði mér að kaupa hérna fyrirtæki ellendis. Einmitt. Og það svona, og þá voru fleiri fyrirtæki eins og Össur, Bakkaður og sem Baugur og fleiri slík hérna félög sem að þá kannski höfðu alveg haft hérna metnað í að gera það og töldu sig sjá einhver tækifæri fyrir sig ellendis en sá ekki fyrir en hérna eins og með stókkaupunum ég held að það hafi haft svona smá relevans að þetta bara væri hægt því að það er náttúrulega ekkert svona verið gert áður og hvert spyrðu þá þú veist, hérna ef þú ert að spá þetta þá ferðu óhjákvæmlega til þess sem er hérna, einaðalann sem var með einhverja reynslu að vísu reynsla var fólkin í einu verkefni en það er þó einhver reynsla og síðan bara, þú veist, vindur þetta upp á sig svona kolla kolli og alltaf eykst reynslan hjá okkur og getan til að safna pening og þetta svona bara vex eins og snjóbolti. En svona þitt hlutverk í þessu öllu saman, hvar kemur þú inn í þetta og hvar svona lágu þínir styrkleikar? Já, þetta var auðvitað, þú veist, ég meina er náttúrulega margir sem koma að þessu eins og hjá Kaupþingi, en ég hafði verið Ég var settur yfir fyrirtækjaráðgjöf hérna bankans held ég 98 var alveg döðhrættu þegar mér var falið það voru
veist, einhver er eldri heldur en ég í deildin og ég var bara búin að vinna hann í 3 ár en maður svona tók þetta að sér en ég held kannski að og síðan voru ég og fleiri þarna, Helgi Bergs félagi minn var mikið í þessum ellendu verkefnum líka og aðrir Þórður Pálsson sem er núna hjá sjóa og Sigur Einarsson náttúrulega veist, var kannski ekki alveg í verkefnum sjálfu en hann var náttúrulega með talsverð erlenda reynslu og þannig að þetta voru kannski við sem voru mest í þessum og síðan Hreiðar Már og öllust fleiri en hérna kannski minn styrkleiki og flestir á okkur sem að voru í sem hafðu verið búið eitthvað erlendis og unnið eitthvað erlendis þannig að maður var alveg ég hafði búið 2 ár í Bandaríkjunum og maður var átti mjög auðvelt með að veist, bara tala ensku skipti máli ja, því það er nú það er ekkit allir þó allir tali ensku hér þá var það ekki alveg að sama eins og að tala ensku í svona viðskipta umhverfi þú þarft að vera svona virkilega góður og ég hafði náttúrulega bæði búið erlendis og svo hafði ég fengið hafði ég verið í að vinna í að fjármagna bankan og var þess að búið að vera að ferðast mikið að hitta erlenda banka þannig að maður var orðin alveg ágætlega sjóaður í þessu. Já, þeir lærðu svolítið mikið af erlendu bönkunum með þengi. Jú, þetta var bara svona gerist þetta eiginlega. Maður fer fyrstu ferðina og maður er óttalega kjánalegur á fyrstu fundunum en maður pikkar fljótt upp sko hérna hvað þetta snýst, maður pikkar upp svona lingóið, þú veist að því að það er bara ákveðin talsmáti í viðskiptum eins og á flestum öðrum sviðum. Og þetta bara, og maður er fljótt að fá ágætis reynslu í þessu, ég held að mörguleiti höfum við verið með sterkan svona fræðilegan grunn eins og þegar að var verið að meta kauptækifæri og svoleiðis en og svo lærði maður bara hvernig að þetta framkvæma eins og kaup erlendis og við vorum bara maður var svona, vorum fljótir að átt okkur á því að það væri til dæmis hérna ágæta þegar við værum í slíku að fá réttur ágæfan að stóru endurskoðunar fyrirtækin og lögfræðiskrifstofunar sem að koma alltaf inn í svona verkefni og maður bara alltaf lærið alltaf meira og meira hverju verkefninu og eftir einhvern smá tíma vorum við konum með ákveðna sérfræði þekkingu á sem að hérna gagnaðist mjög vel. En ertu þarna þessum tíma alveg að fíla þig í starfi? Ég meina, þú veist ekki að þarna hugsa að ég tek 2 ári við búti og svo verið ég farin í sagfræðikennsluna? Nei, ekki á þessum tíma. Ég held, þú veist, fyrsta 1-2 ári þá var maður alveg að fóta sig og ég held að flestir upplifið það þegar þeir eru að, hérna, sérstaklega í svona fyrirtækjar ágjöfinni, sko, að það er, þú ert smá tíma svona bara að fá confidence í því sem þú ert að gera og svona að geta að læra að nýta svona kannski fræðilega grunnin og bæta við að reynsluna og þekkingunni til þess að þú geti virkilega og gert hlutin almennilega og þú hafi sjálfstraust í því sem þú ert að gera. En þegar það var komið að þá var þetta náttúrulega ósköflega skemmtilegt, það er ekki að segja annað og þetta tímabil hana, ef ég horfi nú framhjá hvernig þetta endaði, þetta tímabil þegar verið er að fara út og vinna með þessum fyrirtækjum og ég gera þessi fyrirtækja kaup sem að í langflestu leiti kaupin sjálf, þau voru sérstaklega á fyrstu árunum og þú veist, hérna og meginhluta tímabilsins voru bara mjög góð fyrirtækja kaup í langflestum tilhugum. Það var ekki það sem olli hruninu, það var meira bara, sem sagt, þetta var allt og mikil gírun, bankanir voru alltaf og stórir og fleira slíkt sko og en þetta var allavega, þetta var bara svakalega skemmtilegt auðvitað fyrir svona ungt fólk eins og okkur að vera allt í einu, þú veist, ef okkur fannst þetta merkilegt að vera inn á skrifstofu hjá Herði Sigurgeirssyni, þá fannst manni að nú ekki minna skemmtilegt kannski, ekki nema 2-3 árum seinna, þá var maður allt í einu byrja að hitta, fórstjóra í fyrirtækjum í Bretlandi og inn á skrifstofu hjá stærstu lögfræðistofum, hérna heims og stærstu bönkum heims og þetta var bara ótrúlega áhugavert. En varst þú, myndir þú segja, varir markmiðadrifin einstaklingur, varst þú með eitthvað plan þarna, varst það,
Hvað var svona sem var að drífa þig áfram? Varst að sækjast í eitthvað pening eða starfsframa? Nei, ég held að það sé ekki að lýsa mér þannig að ég sé eitthvað sérstaklega, eða sérstaklega kannski ekki á þessum árum að ég hafi verið með eitthvað rosalega skýr markmið. Maður bara, og ég hafði aldrei neina sýn á hérna að við yrðum, þú veist, bæði að Kaupþing og síðan fjármálagerinn yrði, nei, nálægt þeirri stærð sem að hann varð síðan. Ég, fyrst og fremst var maður bara, fannst mann þetta mjög áhugavert og hérna manni fannst mjög gaman að vinna með þessum fyrirtækjum sem voru að fara út og hérna bara frábær verkefni og manni fannst alveg gaman að ferðast og taka þátt í þeim og sjáðu líka síðan hérna sko raungerast og velgengnin sem að fylgdi til að framan af hérna klálega þannig að þetta var eiginlega bara þannig, þú veist, svo bara vatti þetta bara einhvern veginn upp á sig eins og snjóbolti og í upphæfi var þetta náttúrulega og það sem gerir þetta kannski það sem á endanum varð bara allt og stórt kerfi, allt og stórt fjármálakerfi miða við hérna allavega mínumati fyrir hérna miða við stærð landsins að það er bara einhvern veginn að það fylgdu allir í kjölfari, þetta varð einhvern veginn, þú veist, við vorum fyrst bara eini bankin sem var að gera eitthvað utan Íslands, það var engin annar að gera en svo langaði þetta Íslandbók að gera eitthvað og svo hérna og síðan hérna Búnaðarbankanum áður en að samanist inn í Kaupþing og svo Landsbankanum á endanum og allt í einu eru allir farnir að stækka svona mikið og þá verður þetta svona stórt af því að fólki þótti þetta náttúrulega svo spennandi og veist að vera komin í bara rísa viðskipti á erlendum grunni og það var bara eru nú að ganga vel þannig að framanast. Þú ákveður að segja upp starfinniðinu en dregur þú síðan tilbaka? Já, það var eiginlega tengt sko sama tíma og ég var í ráðgjöfni og við vorum að vinna með okkar viðskiptaðunum að kaupa þessum flex út í og koma svo sem fleira því sigur eina svo nú til dæmis í því að hérna að vinna með össuru og bakkavör og bögi í svona hérna, mörgum verkefnum að þá var á sama tíma var bankin líka sjálfur að kaupa félög eins og í Skandinavíu og það var einhvern veginn þannig við vorum ekki alveg fólk var ekki alveg samstillt hvernig ætti að gera þetta veist, og hvað ætti að kaupa og eitthvað svo leis og bara eins og gerist hérna og maður var eitthvað á endanum eitthvað frústreraður og ég ákvað bara eftir og ég var búinn að hugsa það mjög mikið en ákvað, þú veist, ég vildi bara hætta og svo bara um leið og ég var búinn að segja upp þá gæti ég ekki hugsa mér að hætta því að þetta var svona dálítið eins og bara maður segi, bara önnur fjölskylda fólki sem maður var að vinna með og, en allavega þá var þetta svona kannski til þess að þegar við vorum svona settla þau mál þá var mér hérna London og vinna verkefni þar og þá var stungið upp að við mig að hérna hvort ég hefði ekki bara áhugað þá að hvað það segja, fara til London og reyna, veist, fá svona mitt eigið svona svæði til þess að og þá með öðrum náttúrulega eins og við Helgi Bergs fórum saman í þetta að reyna að byggja upp eitthvað þar og sem ég og gerði sem að var þá annar svona kafli í þessari Kaupþingssögu fyrir mig. Einmitt, og þeir byggðist líka að gerast bankastjóri Glitnis og Landsbankans. Já, það gerðist seinna. En það spila það inn í út að þú segir að Kaupþing hafi verið bara svona svo önnur fjölskylda, kom það aldrei til greina eða? Nei, ég gat aldrei, ég gat ekki hugsa mér að gera það sko, bara reynt út sagt. Þetta bara einhvern veginn, þetta var svo einhvern veginn, þetta sama hvernig það fór sko þá þetta félag stóð manni mjög nær og þetta í raun var þetta þannig að maður upplifði það þannig að þetta væri hvað maður segja fyrirtæki okkar ef við höfum byggta úr hérna við sem vorum hann og vorum búin að vera frá 94 við höfum byggta úr einhverju sem maður var mjög lítið í eitthvað sem maður voru mjög stórt og flott og hérna þannig að maður gat ekki hugsa sér að vera að fara síðan til samkeppnisaðal og byrja að keppa við barni sitt. Þið voru einmitt í alveg hörku samkeppni við eins og Landsbankan og að reyna að ná einhverjum dílum og hérna
keppast ykkur kauptilbóðuna? Já, bara, það var rosalega... Var þetta ekki spennandi? Það var bæði samkeppni, sko, jú, þetta var mjög spennandi og hérna, og kannski fór þetta, held ég að nú, kannski eftir á að hyggja, fór þetta svona þessi samkeppni, það gekk hún aðeins og langt. Það var ekki bara að vera samkeppni, sko, það var bæði kannski samkeppni milli bankan og þetta, þú veist, ok, hver væri með mestu hlutdeildin í hlutabréfaviðskiptum, hver væri að gera flesta hérna, fyrirtækja dílana og svo leis. En svo var þetta líka svona bara, held ég líka samkenni, jafnvel milli hluta og stjórnenda okkar allra, sko, þú veist, hver væri flottasti bankin eða stærsti bankin. Þetta einhvern veginn, var, veit að fólk á oft tóldi erfitt með að hemja sig í svona samkenni og það varð svo mikill metnar hjá hérna, fólki að það var svona, ég held að það hefði myndað svona smá, þú veist, þegar einn bankin var að gera eitthvað áhugaverð kaup, að þá voru henni svona aðeins öfundsjúkir og öfugt. Þetta var líka svoleiðis samkeppni, ekki bara í businessum sjálfum heldur bara að stækka og verða stæstir eða verða flottastir. Auðvilt náttúrulega að horfa tilbaka og hugsa eitthvað svona, en var á einhverju tímpúnti sem þið fannst eins og bara þegar hrunið var að nálgast, var eitthvað svona, sást eitthvað rauð flögg eða? Já, ég held náttúrulega það sem að þegar maður horfa tilbaka, þú veist, það er svakalega auðvelt að vera vitur eftir og ég held að sé sérstaklega líka mjög auðvelt fyrir fólk sem að, þú veist, upplifið þetta ekki, að standa síðan eftir á fyrir utan þetta og hrista hausin og gagnrýna. En sko, það sem að ég er svona svektastur kannski aðeins með er að hérna, er að maður skildi ekki einhvern veginn hafa nýtt betur upplifunina sem varð í kringum svo kallega mínikrísu hérna, sem var held ég 2006, bankarhrunið 2008. 2006 þá kom fram, veist, var komið fram talsvel svona gagnrýni á íslenska bankakerfið og það voru svona vogunarsjóðir sem að byrjuð að sjorta kannski þessi svo kölluðu hérna CDS hérna á bankana. Það er í raun og veru sko, þá er í raun og veru að veðja á að íslensku bankanir myndu enda með að geta ekki borga skuldabréfin sín tilbaka. Og það bara er svona dáldið self-fulfilling, það er að segja þá hérna, að því að það eru opinberu upplýsingar og ef að menn sjá að byrja að vera að veðja hérna á að íslensku bankanir lendi í vandræðum, þá fara þeir sem eru að lána bönkunum eða að leggja innlán, þeir fara að vera hrættir og taka peningin og þá veðja ennþá fleiri á að þetta fari illa. Sem að var síðan alveg klárlega einn þáttur í því sem gerðist 2008, en þarna fengum við svona smá smjörþefin af þessu 2006, en þetta hins vegar gekk allt tilbaka. En það var þarna tímabilið sem maður hugsa bara, heyrðu, þarna sá maður bara hvað, veist, heyrðu, þetta geti bara farið virkilega illa út af þessu. Maður sá allt í hennu þegar þessi sjóði byrjuði að sjorta hérna bankan, að einhverju fóru að taka, þú veist, innlán, einhverju banka fór að loka lánalínum og eitthvað svona, og þá skynja mér auðvitað að, þú veist, að stærðin á bönkunum, þó þið væri ekki orðnir einn stórur á 2008, að stærðin væri orðin slík að það væri mjög erfitt fyrir Seðlabankan og ríkið að bakka þetta upp ef allt færi illa. En svo snerist þetta einhvern veginn við og einhvern veginn komaður, og ég ástundum er upp með að skilja þau lítið baka, út úr þessu eiginlega bara, vá, heyrðu, þetta er bara, við erum sterkari en nokkur sinni fyrir, sko. Og ég er svona svektastur yfir þessu, að þarna hefði verið frábært moment og það er ekkit bundi held ég við þá sem stýrðu bönkunum, það hefði líka mátt alveg koma frá, hérna, þess að ég sé að kenna hennum það hefði líka mátt koma svona frá Seðlabankanum eftirlitinu, einhver að segja bitur, heyrðu, ok, þarna máttum við nú bara þakka aðeins fyrir, reynum nú að að skala þetta aðeins tilbaka, sko. Þannig að þetta var svona, máttu svona teft standa 2006? Já, þetta samt, það er ekki eins og þetta hafi bara, þú veist, þetta gekk tilbaka fyrir eitthvað rætt, þannig að það er ekki eins og að bankanir að vera bara nippun að
alls ekki þannig eins og þeir hafi verið að fara á hausinn þá en maður sá bara hvernig þetta gat orðið að bolta ef þetta hefði það hefði ekki þurft mikið meira til að þessi bolti hefði haldið áfram að rúlla því að þetta er svo vont með fjármagnastofnanir sem er að treysta á að þeir sem er að fjármagna þeir treysta þeir að ef það byrjar að grafa undan traustinu hvort sem það er stofnunni sjálfur að kenna og eða að einhver er að hérna, grafa undan henni að þá verður þetta dálítið svona hérna, self-fulfilling eins og maður segir, það er að segja þetta vindur á sig bara eins og bolti sem gerði síðan bara ekki bara hjá íslensku bönkunum heldur hjá öllum hérna, stóru bönkunum í lausafjárkrísunni 2008 það bara allt í henni fara einhverjur óttast heyrðubýtu bankarnir geta bara ekki mögulega borga hérna skuldabréfa flokkana sem eru á gjalda hérna eftir 6 mánuði því að þá voru allir í lausafjárkrísunni voru gátu engi bankar sótt pening sko. Og þá gerist það einhverju byrja hérna skortselja eða sjorta þessa banka og þá verða einhverjir hræddir byrja að taka pening út, byrja að kötta lána línur þá æsast allir sem að vilja reyna að græða því þeir falli og skortselja og þá taka ennþá fleiri út og svona bara veist, vindur þetta upp á sig og maður fekk svona smá smjör þegar við nafisu þannig 2006 og það er ekkit kannski alveg staðið tæft og sá maður bara hvað þetta hefði getað orði og það er svona dálítil synd í raun og veru að því að í kjölfæri fylgdi mjög góður tími til þess að líka að hvað er maður að segja, selja eignir eða minka umsöðin hjá bönkunum að því að veist, fram til sumarsins 2007 var náttúrulega bara svakalegur uppgangur í heiminum eignaverð var að hækka og mjög mikið að lausu fé sem síðan hvarfa eins og dögg fyrir sólu en eins og ég segi það er bara það er rosalega auðvelt að vera vitur eftir á og maður sá þetta ekkit fyrir. Einmitt, en út að við erum að tala um árið 2006, þú hérna þannig að mikill svona hérna work hard, play hard lífstíl sem fylgir oft svona bönkunum en þú talar um, þú segir frá því að konaðin hafi lísti þannig að það var eins og gleðin hafi verið tekin af þér það ár. Varstu að vinna yfir þig þarna? 2006 2006, já, sko þetta voru náttúrulega, ég veit hvað áttu við, það er sem sagt, þá hafði ég, náttúrulega fyrst þegar við fórum til Bretlands, þá erum við Helgi í raun og veru að setja upp svona fyrirtækjaráðgjafa business þarna upp í London og við bara ráðum inn fólk og sem að var frábæð tími, óbúðslega skemmtilegt og fengum inn hérna bara frábæran hóp og fólki sem hefur síðan margir hverjir hann að gert mjög góða hluti. Hvað skilgir þú sem frábæran tíma? Bara vinna með skemmtilegu fólki og vinna skemmtilegum verkefnum eða, og bara gekk vel eða hvað? Já, bara allt þetta þrenn. Okay. Þú veist, þetta var frábær hópur. Já. Þetta voru, þú veist, verkefni sem voru að vinna, þú veist, voru bara ótrúlega skemmtileg. Við vorum komin í tengslu og mjög áhugaverða hérna viðskiptavinni og flest kaup veist, sem að við vorum að vinna hérna, gengu vel og hérna þannig að þetta var bara, þetta var frábæð tími, þetta var nú svona örugglega tíminn hana frá 2002-2003 til 2005-2006 og var örugglega svona, er allavega kandidati að vera það tímabil hjá kaupingi sem var skemmtilegast en síðan er ákveðið að byrja bankin að byggja upp stöðu í Singer og Fríðlandi bankanum í Bretlandi og endar með því að hérna sem sagt að við kaupum bankan og ég verð hérna bankastjóri þar og það var svona ég hafði í sjálfu sér ég hafði svona líst eiginlega yfir áhuga og ég vildi eiginlega ég sóttist eftir því starfi ekki, allavega í mínum huga var það, ég vildi að því að hérna, mér hafði fundist aðeins svona við gera dálítið að því á Norlöndum að kaupa félög í þeirri vona þau myndu svona aðlagast okkar kúltúru svona en við vorum bara ekki með neitt síðan, svo vorum við bara með sama fólkið og hafði verið þar fyrir og það breyttist ekkit, það var allavega mitt mat, þannig að vera neikvæður á það, en hérna, þannig að þegar við kaupum hérna
Singer, þá lang, vildi ég endilega, þá var skrifstofan sem við helgjum verið að byggja hann upp, hún er orðin svona 40-50 manns í fyrirtækja ráðgjöf og líka í hérna miðlun á svona, þetta var svona skandinavisk verðbréfamiðlun sem voru að hérna vesla milli hlutabréf aðalega milli Skandinavi og London og hérna og það passaði í sjálfu sér ágætlega sem viðbót við þá starfsemi sem var inn í Singer og mitt plan var bara ok, ef við ætlum að kaupa þetta sjáum allavega til þess að þetta þú veist, að þessi eining hérna í Bretlandi verði eins og þú veist, Kaupþings eining þú veist, að þetta sé þú veist, fólk sé að vinna í sömu áttina og fleira slíkt, þannig að ég tók þetta að mér en þetta var bara svo og ég svo sem vissi það, að, þú veist, að þetta kom ekki óvart en þetta var náttúrulega gríðarlega erfitt verkefni ég held að þegar við keiptum Singer þá var þetta voru þetta ekki fjögur held að það verið svona 400-500 manns sem unnuð hana og þetta var á nokkrum mismunandi sviðum og mismunandi svo sem móra allá milli sviða, þá voru sum sviðin hana, þú veist, eins og banka sig og svona sem hann gekk bara mjög vel að vinna með það var mjög erfitt lið í eignastýringu og þetta var svona bara mjög misjamt en þú veist, ég ákvað að fara í umtalsverðar breytingar og þetta var bara stöðugt annarkvort var maður að segja upp fólki eða það var að segja upp og svo var maður að ráða fólk inn og maður var að búa til líka ný svið með því að ráða inn fólk frá öðrum bönkum eins og bjókun til markasviðskipta svið sem að gekk síðan mjög vel hérna bara úr engu og ég réð fyrirhandi forstjóra úr öðru félagi sem að hérna sem að síðan komið hluta af sínu fólki og réð síðan inn önnur allavega þetta var bara svona tímabil það sem að hérna veist, var svakaleg vinna og flesta því sem að var að gera hana 2006 áðurum að var komið með bankana sem að vildi hafa hann gekk út á veist, annarkvort að segja fólki eða taka við uppsagnarbréfum eða ráða fólk og það er bara þekkið það sem að standi þessu að það, þetta er svo andlega lýjandi að vera í þessum starfsmannamálum og svona erfiðum starfsmannamálum að maður var bara, þú veist, maður var alveg búinn á því, sko, og gleðin farin. Þannig að þetta tímabil var mjög erfitt, en það var samt þannig að þegar 2007 byrjar, að þá er þetta, hérna, þú maður segir sjálfur, að þá var bara bankin orðin svakalega skemmtilegur, hérna, vinnustæður, held ég. Og þetta tókst vel til? Já, ég, veist, það er náttúrulega aldrei erfitt að segja það þegar síðan bankin verður hérna gjaldþrota inn og hálfari seinna en, og hérna alltaf er nú ekki að fyrra mig ábyrja því en það var samt þannig að veist, það var mjög erfitt að koma í veg fyrir það að vera að bankin myndi fara en það var þó þannig þegar uppi staði að þá eru í hérna, Kaupþing Singer og Fríðlandi bönkunum bæði í Bretlandi og í á mön, þá var þetta þannig að eftir að þrótabúum voru gerð upp þá var fólk að fá nánast allan peningin sem tilbaka og hérna en allavega, hérna 2007 gekk allavega mjög vel okay. En þetta 2006 tímabil þegar mikið að gera hefur, hugsaðar ekki þarna út að þetta kom með þrjú börn eða ekki? Jú. Var, þú veist, ég meina þú hitti þau eflaust ekkit mikið á þessum tíma? Já, ég veit nú ekki hvað maður á að ganga langt í því, en þú veist, maður var oft að vinna seint á kvöldin og þau voru nú oft sofnuð þegar maður kom heim, þannig að auðvitað hefði maður vilja eiga meiri tíma með þeim, en maður átti, það var alltaf eitt kosturinn við að vinna í London og fram Reykjavík er að helgana voru yfirleitt, hérna, maður fekk frið, sem sagt vinnufrið. Nei, eða ekki, eða sem sagt frið frá vinnunni, réttar að sagt. Af því að það er bara út af því hvað vegalengdirnar eru miklar fyrir fólk að ferðast frá vinnu á skrifstofunar, þá er engin í einhverju fjarvinnu, að þá eru helgana dálítið heilagar okay. fyrir lang flesta þannig. Maður átti alltaf helgana með fjölskyldunni, nema, ég veist, í einhverjum undantekningatilvikum.
en svona vik, hérna vikudagan er það, þá mæti nú allt heimilshald á Þórdísi konunni minni og maður sá krakkana ekki eins mikið eins og maður hefði viljað. En þegar flugið var sem hæst, ég meina var ekki líka haldið góð partí þarna og haft gaman að lífinu og veist, ég trú ekki öðru en þú hafir aðeins verið að klípa þig þetta stundum hérna badmintonspilarinn sem ætlaði að vera sagnfræðikennari að taka lagið með Tom Jones í einhverju hérna veislu sem þú settir upp sjálfur. Já, það er nú reyndar ekki rétt að ég hafi tekið, það er miskilningur að ég hafi sungið með honum. Það voru nú einhverja beðnir það en hann harneitaði því, ótrúlegt nokk. En það var eins og það síðan skeitt saman einhverju mynd sem leit út eins og að ég síðan söng kannski á síðinu setna þegar hann var farin. Og það var eins og skeitt saman hérna í einhverju korti þannig að leit út eins og við værum að syngja saman og svona. Já. En þú varst alveg að grípa í mikrofonum? Ég kann ekki þetta syngja og hérna einu skiptin sem að ég söngi þetta eina lag sem að var svona farin að hérna, skrönglast í gegnum en þó ekki eiginlega betur en þannig að það þyrftu nú helst allir í kring að vera komnir á tíunda glas til þess að geta haft gaman að þessu. En þetta var bara eitthvað svona sem að varð til á þessum smásaman á þessum árum og fólki, já, þetta var bara eins og það er. En það er nefnilega með þetta sko og eins og ég spurði á hann hvort þú væri drifin áfram að því að bara reyna hérna, byggja upp eitthvað skona veldi eða hvort það snýrst alltaf peninga, ég meina bara eins og bara þeir sem standa nálættir, þeir lýsa þeir bara sem, þú veist, að þú nálgæðist viðskipti bara á aðeins svona hlýlegri og mannlegri máta og væri ekkit að bara Ármann er ekki lýst sem mannur sem væri drifin áfram að peningum? Nei, ég veit nú ekki hvað maður getur sagt það en ég svona, og hljóma ekki allir hálfastnalega þess að þeir hafi ekki áhuga á peningum en ég held að það hafi allavega, ég myndi allavega segja að það var ekkit endilega eitthvað mikið driving force. Ég held að mér fannst bara eins og ég, þú veist, ég breyttist einhvern veginn, ég fór úr því að vera svo antifélagslindur þegar ég var yngri að snúast upp í einhverju þess og hérna mér fannst þetta bara aðalega gaman svona, þú veist, að vera svona sósíal og kynnast áhugaverðu fólki sem að maður sannlega gerði og svo sem er alltaf að gera, það er ekki tætt svo sem, þú, en hérna, ég held kannski að einhverju leiti, þú veist, henta þetta mér ágætlega að vera í svona miklum samskiptum við fólk. Já, af því ég hafði gaman að því og svolítið þannig að ég átti auðvelt með að mynda persónuleg tengslu við viðskiptavini og það gekk bara vel. Einmitt. Þú varst svolítið þekktur fyrir þessar áramótaveislur sem á slóst þarna upp. Já, það fast, var... Fannst þið koma neikvætt orð á það eða? Já, ég held nú eftir hrun, þá held ég hann svo út segja að það hefur litið neikvæði mögum. Þetta var sko... Í grunninn var þetta eins og fleira í því sem að var að gerast á þessum árum, það var þetta bara eitthvað svona snjóbolti sem var alltaf stærri og stærri. Þetta byrjaði í raun og veru þessi nýjársveisla sem að við vorum að halda. Fyrsta var haldin í húsin okkar í Mánalind í Kópavogi og það var eitthvað svona 78 búið og var í grunninn sko áramóta búið hérna Breiðholtsins, þarf að segja hérna æsku hérna félagar mínir úr Breiðholtinu, við höfum alveg haldið hérna svona nokkuð stór hópu sem við höfum alveg haldið hópin saman frá því við vorum í barnaskóla og einhverju svona bæst við á leiðinni að það þótti tilvalið að hérna ég myndi halda áramóta veistlu þannig held ég áramótin 2023 og þá byrjaði ég að bjóða líka náttúrulega vinnum í Kaupþingi og vinnum sem maður hefði eignast í gegnum viðskiptalífið og þetta var einstaklega vel hérna nýjárspartí endaði með að hérna þetta hefur Jón Ásgeir Jóhannesson sem kom með hérna svona risastóran ískáp af flugeldum og sem var settur út á götu og það var einhver risa flugeldasýning hana. Allavega þetta var mjög skemmtilegt og síðan hálfu ári setna þá vorum við flutt til London og þá var náttúrulega mikill þrýstingur frá hérna frá Breiðhildingunum
að nú þyrfti Breiðholtið að hérna, færa út kvíanar og Breiðholtið þyrfti sína útrás líka. Já, vildi fá sína útrás og ég þyrfti að arrangera hérna, nýjáspartí í London og sem ég gerðum og fyrsta slíkt var hérna 100 manna partí held ég að verið 120 manns náttúrulega bara íslendingar þá og hérna eða fyrst og fremst og var í kjallarunum á Hilton hótelunum á Trafalgar Square og þá var kom Stefán Hilmarsson og Jón Ólafsson og spiluðu og það var líka svona óskaplega skemmtilega, mikil gleði í fólkinu og ég held að ástæðan fyrir þessi partí voru skemmtilega var að því þetta var þetta var svona bara þverskurður af, þetta var einmitt ekki held ég, eins possis og fólk kannski ímyndaði sér, þó það væri svona hérna, sunt fínt fólk hérna, þá voru þetta vinnur okkar úr Badminton og vinnur okkar úr Breiðholtinu og hérna vinnur okkar sem við megnast í London og bara alls konar fólk í Kaupþingi og svona, en og þá einhvern veginn bara, þú veist, fannst maður þetta svo gaman svo þetta stækkaði bara, þú veist, næstu árin svo voru, það voru þrjú í viðbót og þegar að hérna, já, og þegar að þessar, hérna, Stefán Hilmarsson reyndi að koma öll árin sko, hann var náttúrulega hérna, aðal maðurinn í tónlistafluninum, en svo síðustu tvö skipti þá fengum við hérna einhverja fræga stjörnur, þá voru allir orðnir svo stórir en ég kostaði þetta alltaf, ég held að sumir hafa haldið að bankin væri eitthvað að funda þetta, en ég kostaði þetta allt sjálfur, en það var samt þannig að hérna þessi, ég fekk einhverja svona hérna, einhverja viðskiptajöfra sem líka voru gestir sem að hérna, hjálpuðu að kosta þetta þegar þetta voru þurfti að fá þessi stóru nöfn til þess að koma. En þið langaði bara að halda gott partí og bjóða vinum? Já, og þetta var bara, þú veist, ég held að allir séu sammáli sem hérna, mættu í þetta samakvort þeir voru fóstjórar í stór fyrirtækjum með að, þú veist, gamli Breiðholtingar að þetta var bara svo skemmtilegt, maður var bara að gera þetta fyrir hérna, skemmtilegti og manni fannst kannski og allt þar til hérna kannski hérna næst síðasta partí eða þá í sjálfu sem vissi enginn af þessu hérna og það var enginn að fylgjast með þessu á Íslandi veist, en það var kannski aðeins, en það gerði síðan þegar voru komin einhver fragn ögnan. Ég verð nú að spyrja líka, er einhver svona tímapunktur eða eitthvað augnablik þar sem að bara hrunið átti sér stað fyrir þér, er eitthvað svona grafið í minniðinu? Já, náttúrulega sko sumari 2007 þá náttúrulega bara snýst áldi bara heimurinn á kvolf þegar að kemur að hérna þegar bara allt í hennu bara þetta var svo skrítið sko bara óunætt fór staðan úr því að hérna að það var nóa peningum, þú veist, þeir sem voru að reyna að kaupa fyrirtæki, bankarnir voru að slást að lána í þetta og hérna, allir tilbúin að leggja peningi í viðskipti eða, þú veist, og bara nánast á einhverjum örfáum vikum fóruð yfir í það að það var bara ekki fjármagn að fá. Og það eru þetta þessi punktur og ég tengi hann dálítið við, þá vorum að vinna mjög stort verkefni með Robert Cengiz sem voru kaupa á einu stærsta pöbba fyrirtæki Bretlands sem heitir Mitchells & Butlers og það var búið í raun og vera að klára hérna kaupin og þetta var meiri segja sem sagt búið að ganga svo langt að það var búið að kaupa á móti bankaláninu sem átti að koma frá Royal Bank of Scotland, það var búið að kaupa svona vaxtavarnir til þess að breyta vöxtunum úr fljótandi vöxtum í föstum, skiptir ekki máli og hérna og allt í einu bara púlar hérna Royal Bank of Scotland út, skilur, og skilja fyrirtæki eftir með einhverja vörd sem að þá breyttist í andhverfu sína, það er að segja og hún var þá allt í einu orðin svakalega áhættu taka sem að félagið síðan tapaði einhverjum 100 milljónum punda á, sko, og maður sá bara, þú veist, þeir gerðu þetta, þeir eiginlega máttu þetta eiginlega ekki, sko, en
það var bara svona dálítið bara, bara screw it, sko. Ég, veist, það er engin peningur að fara hérðan úr bankanum. Og þá bara allt í henni breyttist heimurinn, sko, á svipstundu. Og engir, og einmitt, þú veist, bara, það var ekki bara íslensku bankanir. Og til að byrja með var svona jafnvel talið að því að, þú veist, rótin að þessu eru subprime lánin, þessi lélugu húsnæðislán sem byrjuði í Bandaríkjunum og voru búin að bara dreifa sér um allt fjármálakerfið. Og í upphafi var... Er allir sammála um það? Það er rótin? Já, já. Það held ég að ég geti fullýrt. Ég held að sé engin að deila um það. Nei, ok. Að, hérna, þó að kannski verið eitthvað annað sem að gerðist að það er rótin. Það var bara, það voru einhvern veginn bankakerfi í Bandaríkjunum og í Evrópu var beint og óbeint bara komið með rosalegt exposjur á hérna á svona það sem er kallað subprime eða sem sagt hérna, hvað ég veit ekki, ég man ekki hvað þetta er þýtt á íslensku, bara svona það sem að verið að fjármagna einhver að kofa í Bandaríkjunum og fjármagna fólk sem að var ekki með mjög sterkt greiðsluhæfi og svo breytist þetta í raun og veru bara eiginlega í hálfgert frotvíða og síðan voru þessi húsnæðislán voru síðan bara seld inn í bankana bæði auðvitað einhverju liti beint en fyrst og fremst í gegnum svona vafninga það er að segja að þá er púlað fullt af þessum lánum og gefin út skuldabréf á móti og bara allt í einu veit allt í einu treysta menn engum bönkum bara búast við að þeir eru eftir að tapa einhverjum gomma peningum og hérna og þá bara, það er dálítið vont, því eins og ég nefndi á hann að þegar að hérna, fólk hættir að treysta bönkunum og hérna, fyrir að geyma peningana sína, að þá verður þetta fljótt vandamál og hérna, eina ástæðan fyrir því að það fóru bara ekki allir hérna, meira að minna allir bankanir hérna, í Norðurlöndum og í Evrópu og í Bandaríkjunum á hausinn þegar upp á staðið er bara því að ríkin stígu inn og komu með hérna, bæði komu með peningin í þessa banka og líka bara markaðurinn og fjárfestar trúðu því að ef þetta eruð verra þá myndu ríkin bjarga þeim. Mm-hmm. Það sem gerist náttúrulega á Íslandi þó að það er líka margt annað hérna, svona sér Íslands sem að olli hrunin en þú veist, í grunni var bara kerfið bankanir voru orðin svo stórir að það sáu bara á endanum allir hefðu, íslenska ríki getur ekki bjargað þessum bönkum og þá missa allir tiltrúna og þannig byrja bara snjóbolti sem að enn eitt snjóboltin sem að endaði bara illa sko. En þegar bara svona þegar þú þegar hrunni á sér stað og hérna árin eftir ert þú ennþá bara brattur og vilt halda áfram inn í þessum geira ég menna þú ert í dag aðstofaforstjóri í Kviku banka? Já, einmitt, sko, þetta var náttúrulega, nei, það er ekki eins og maður að við staðið upp daginn eftir runi og bara, jæja, best að halda áfram, það var nú langt í frá þannig, maður var nú eiginlega bara hálf niður brotin, brotnaði nú niður í kringum þetta, þegar þetta dagana sem þetta var að gerast og í nokkra vikur og eftir var maður bara, já, bara þunglindur, sko, ég bara, maður náði sér alltaf fram úr rúminu, en þú veist, á endanum verður maður að velja hvað allar að, þú veist, allar að vera í rúminu og hérna, eða allar að reyna að gera eitthvað og það sem ég ákvað að byrja, bara til að byrja með ákvað ég bara, ég ætla að skrifa svo bók sem ég skrifaði hérna eftir hrunu og ég raun og veru gerði og alveg lítið annað fyrsta árið. Já, þetta var svona stór hluti af því að bara gera upp við hrunu að fara í þessi bókaskrif. Já, ég veit ekki hvort endilega bara, ég átti bara, ég var náttúrulega, maður var orðin dálítið búin á því og manni leið náttúrulega gett sérstaklega vel í hjartanu eftir, hérna, eftir líka bara óskópjum sem voru að ríða við Ísland í tengslu þetta og ég bara til að byrja með vildi bara fara og gera eitthvað annað og þessum tíma var mikið verið að leita til manns með að reyna að finna, þú veist, kröfur á Kaupþing. Veist, að því að þá voru þessir vonasjóðir sumi hverjir sem höfðu kannski átt þátt eða hjálpa til skulum við segja við að bankarnir fóru á hausinn þeir voru núna búin að skipta gírin og nú voru þeir að leita hérna, þú veist, að kaupa
skuldabréf sem að einhverjir aðrir áttu á bankana á einhverjum 90 og eitthvað prósent afslætti og það var mikið verið að leita til maður þegar maður vissi dáldið og gat komið staði hverjir áttu svona kröfur. Ég ekki bara ekki hugsa mér að vera að fara veist, eftir að banki hann í farin á hausinn að fara eldast, veist, fara síðan að nálgast einhverja sem hafði lánað manni pening og byrði á að hérna, selja kröfuna sína á 90% afslætti, þannig ég ákvað bara að fara á skrifa bók, það var ekki endilega uppgjör við hrunið, ég hafði fyrir löngu verið búin að hugsa mig langa að skrifa bók, ég náttúrulega hafði gaman að skrifa og hérna svona gaman að ég segja sögur og mig langaði bara að segja hvernig þetta var sko, ekki endilega til þess að búa til einhverja stórkostlega vörn eða gera upp minn hlut eða eitthvað, mig langaði svona að gefa fólki innsýn í hvernig þetta raunverulega gerðist eins og ég líti á það. Þannig að ég tók bara ári þetta, ég held ég að við bara ekki gert nánast allavega eitthvað mjög lítið á þeim tíma, en svo náttúrulega þurfti maður þetta bara að fara að byrja að hérna reyna að hérna, finna sér lífsviðurværi og ég byrjaði bara út í, hélt áfram að vera út í London og byrjaði að fjárfesta og kannski aðalega fá aðra með mér í fjárfestinga, maður var svona að leita tækifærum og hérna fá síðan aðra sem maður þekkti og treysti mann ennþá til þess að koma inn í fjárfestinga með sér og fá kannski meira hlutdeild í þessu ef þetta gengi vel. Og á þessum tíma sem var líka náttúrulega bara mjög áhugaverð, þá stofnum við, hérna ég og fleiri, og söfnum peningi að stofna félög, fasteignalána félög út í Bretlandi, pöppa félög út í Bretlandi sem síðan hafa bara, eru orðin bara þræl stór og hafa gengið mjög vel, þannig að maður var svona að vinna sem hálgir og frumkvöðl á þeim tíma sem að var bara mjög áhugavert og sem betur fyrir gekk að vel að, og síðan var maður að fjárfesta eitthvað inn að heima á Íslandi. Þannig að það bara var tíumbil sem að gekk mjög vel en ég svona 2000 svo gekk mér að fjölskyldan farin til sem sagt 2011 er öll fjölskyldan farin til Íslands. Elstu krakkar mínu voru þá reynda farin og undan okkur til að fara í menntaskóla og ég ákvaði að vera aðeins lengra áfram að því við vorum að byggja upp hana tvö fyrirtæki sem að hérna, en ég bara sem að síðan urðu þessi fyrirtæki síðan enda á hann, en á endanum bara gafst ég upp á þessu að vera að fara fram og tilbaka milli, þú veist, í hérna, Íslands og hérna, London og hérna, yngsti strákurum með var þá og, þú veist, og ætlu að, þú veist, var hann 6-7 ára og ég hugsaði bara, þú veist, ég tími ekki að vera að missa af þessum tíma hjá honum í ljósið þess að þetta væri líka síðasta barnið og hérna þannig að það endaði með ég flytt heim 2013 og fljótlega fem maður svona að hugsa ákveð byrju, hvað, þú veist, allar maður að halda bara áfram þessum, þú veist, að vera fjárfesta og vinna sjálfur eða í litlum hóp í kringum það sem ég var að gera á þeim tíma og hérna, ég bara fann að átti ekkit sérstaklega vel við mig og út að ég bara, mér finnst mjög gaman að vinna á svona vinnustöðum, ég finnst gaman að vera kringu fólk. Vaskjallurinn aftur. Vaskjallurinn, já. Kaffivélinn. Og það endaði með því, ég hafði þá reyndar með örum, hérna, félögum mínum fjárfestaðins í Auði Kapital sem var félag sem Kristín Pétursdóttir hafði stopnað. Eftir hún hætti á Kaupþingsingar og Hillandir og Halla Tómasdóttir, ég kefti höllu mitt út og svo kom upp staða þar hérna þar sem að hérna að vantaði yfir mann fyrirtækjaráðgjafar sem var þá 5-manna deild og hérna fórstjóri virðingar Hannes Frímann vinnumenn hann kom til mín og spurði hvort ég væri ekki til í að taka þetta og þá hérna var ég eiginlega búin að gera upp við mig að hérna mig langaði eins að koma aftur í hérna mig langaði að fara að vinna aftur í fjármálageiranum og hérna og ég eiginlega ákvað að þú varst að spyrja hvort ég hérna markmiðasetningu ég allavega mig langaði náttúrulega að komast í eitthvað þú veist stærra
ég sá ekki fyrir mér að ég myndi vera hérna alla tíð í að stýra fimmana fyrirtæki ráðgjöf. En ég á heimbóin vildi ég líka bara taka þetta í einhverjum skrefum í ljósi það sem maður gest. Þannig að ég byrjaði á að taka þessa fyrirtæki ráðgjöf, byrjaði að vinna á Virðingu og það gekk bara mjög vel, var mjög skemmtilegur tími líka og við stækkuðum það hérna á einhverjum tveimur árum hérna, eða það var bara mjög mikið að gera og frábært fólk hana. En svo langaði mig að hérna fara í einhver stærri verkefni og hérna og þá fórum við að vinna því að sameina Virðingu við Kviku. En allavega það endaði allavega með því að ég var ráðinn inn í Kviku sem síðan keypti Virðingu og það síðan hérna, já, þannig. Kallinn kominn aftur í bankan? Já, svo var ég þar frá 2017-2019 forstjóri. Og hérna þá var ég eiginlega komin á þann stað að mér fannst frábært að vinna hana, en mér fannst ég ekki að vera, mér fannst 70% af því sem ég var að sýsla við svona ekkit sérstaklega skemmtileg. Það eru, 70% er svolítið mikið? Já, eða hvað sem svona er, segjum 50, 60, 70% sem snerust, sem er náttúrulega bara það hlutverkur á fóstjúri, það er veist, að sinna starfsmannamálum og bara veist, sinna stjórn, sinna eftirlitsaðlum og svo leys og ég hafði meira gaman af svona þróa að vera í viðskipta þróun og vera í viðskipta þennan tengslum og svo leys, þannig að ég svona ákvað hennar 2019 sem að mörgum þótti skríti að ég bara talaði við stjórninu og hérna sagðist vilja hætta sem fórstjóri, en að ef þau hefðu áhuga að ráða mig með aðstofustjóra þar sem ég styrti, ég væri ekki með nein mannaforrað og mætti svona leikadaldið lausum hala í viðskiptaþróun og fleira slíku að þá hefði ég mikið áhuga því og það var niðurstaðan og hérna stjórnir ég Marinn og Tryggvason fórstjóra og ég hérna gerist aðstofustjóra og það hefur bara verið frábær tími sko. Er hlutvallið búið að lækka eitthvað úr 70% síðan þá? Já, ég geri eiginlega bara það sem ég finnst skemmtilegt. Og maður er nú akkurat auðvægt. Já, ég veit ekki, ég held að þetta líka, það er ekki bara að þetta sé eitthvað rosalega leiðilegt, það er bara svona misjant hvað fólki finnst skemmtilegt. Algjörlega, algjörlega. Og þetta átti margt af þessu sem fylgir fóstur á hlutverkinu hérna, á, held ég, honum þykji skemmtilega eldur mér. Já, ég veit. Áður en ég sleppið er hérna þríþrautin. Þú ert komin eitthvað út í hana, ekki? Jú, ég heldur við skulum ekki að gera mikið úr því. Alveg er grár fyrringur að hérna er komin í þríþrautin. Já, þetta byrjaði nú einmitt sko, þetta byrjaði nú eiginlega þannig, þetta er svona dálítið miðaldra mál held ég einmitt. Þetta var, maður var náttúrulega hérna, kannski aðeins búin að vera hérna, bæta á sig hérna á árunum milli 30 og 40 og hérna svo þegar ég verð 40 þá fæ ég í gjöf hérna afmælisgjöf frá vinum okkar hérna að hlaupa maraþón, Berlína maraþónið. Skýr skilaboð. Já, já eflaust og hérna ég ákvaða sem ég hafði aldrei ætlað að hlaupa maraþón, ég er nú frekar góðu við mig sko, og hérna en ákvaða að gera það og kláraði hérna, kláraði marathón. En Berlína marathón, þetta er mjög flott, þykir, þetta er bara elítum marathón. Já, þetta er reynda líka, held ég, svona tiltölulega þægilegt marathón. Já, veist, þetta er eitt af stóru. En þetta þykir mjög flott að hlaupa í Berlína marathón. Já, menar skemmtilegt eða bara prestigious. Já, sko, svona, bestu hlauparnir setja oft, velja svo Berlína marathónu til þess að setja metri sín þar og þess vegna er oft erfitt að komast þar inn og hérna. Það var samt ekki, ég held að hafa ekki eins og verið kvótar hana þegar ég hljópa, þetta er náttúrulega 2011 held ég. Já. Allavega hljópa, nefnti, þegar ég komið mark á hvað ég þetta myndi ég ekki gera aftur, en það gekk samt mjög vel, sko. En, hérna, varst það hlaupa eitthvað fyrir, eða hendur þið bara í marathon? Nei, ég bara æfði þetta í einhverja, þú veist, 6 mánuði. Ok. Hafði ekki verið að hlaupa þá. En síðan árið eftir, en samt sá maður þá, þú veist, léttist maður og komst í betri form og maður vildi ekki alveg missa það. Mm-hmm. Þannig að við byrjuðum nokkru félagar að, hérna, svo heyrði ég að, hérna, einhverju sem ég þekkti sem hefur farið í þríþraut til Miami og þetta þótti mér hljóma ansi vel, þú veist, ekki alveg sama
kannski kvölin eins og að laupa marathon, maður geti dreift svona, dreift erfileikunum á þrjár greinar og þetta er bara svona ólympísk þríþrutt. En hérna og síðan að komast til Miami, þannig að maður geti svona leiðið aðeins í sólinu og skemmt sér eftir þetta. Og við byrjuðum hann að fjóru félagar að fara sem sagt 2011-12 og í fyrra þá átti þetta að vera 10. árið í röð sem við færum í þessa keppni, en hérna, það féll niður út á COVID og hefur ekki, þannig að maður hefur ekkit keppt síðan og ég hef bara tekið þessa keppni. Ég, Miami í þrýþrötinu. Já, ég keppi og ég æfi einlega bara janúar, februar, mars. Já, ég veit að það, ég ætla aðeins að hérna, pútiði með það, þú ert víst bara í keppnisformi í Jan, Feb, Mars og síðan er bara hvíld næstum mánuð. Já, ég svona létti mig þá yfirleitt, enda nú yfirleitt árið þarna, veist, hérna, búin að úða í mig hangi í kjötu og eftir réttum hana þá enda ég nú yfirleitt í kringu 90 kíló hana í áslok og svo æfi ég einlega á hverjum degi fram að keppninu og er þá komið svona nálægt 80 og svo æfi ég ekkit sérstaklega eftir það, reyfi mér nú eitthvað aðeins en þá teka kílóin aftur upp í 90 fram áramótum. Allt samkvæmt plani. Já, já, þetta er fínt. En tekur alveg svona vel á því í janúar, februar og mars? Þú tekur alveg bara daglegar æfingar? Já, svona hátt í það, kannski 6 sinnum í viku. Ok. Þegar þetta er alveg erfitt náttúrulega að æfa þrýþrutina án þess að, sem sagt, að æfa næstu í daglega þess að þú ert að æfa þrjár greinar. Já, og sem krefjast rosa mikils bara klukkutíma eirunni og bara hérna, þú ert að vera, þetta er náttúrulega bara úthalds íþrótt, þú ert að vera svolítið lengi að í hverju grein, sko. Já, og líka bara, þú veist, þú þart, ég meina, ef þú ætlar að taka einhverju framförum í hlaupum, þá þarft þú nú eiginlega að hlaupa tvisar í viku allavega. Já. Og sama með sund og sama með hjól og þá þú komið 6 æfingar. Já. Stundum kombinarar og þetta og svolítið. Nei, þetta er nú bara svona til að halda sér í formi og upp á félagskapin. Já. Mjög skemmtilegt. Og er þetta ekki líka bara, hérna, ansi þægilegt að vera, hérna, að fíla skrifstofustarfi svona mikið en að koma samt aðeins út og anda sig fersku lofti? Jó, algjörlega, þetta er náttúrulega, þú veist, þetta er bara, þú veist, þetta hefur mjög góð andleg áhrif á manna að hreyfa sig fyrir utan líkanlegu áhrifin. Nákvæmlega. Fyrir utan þau. Herðu, Álmann. Ég bara ætla að fá að þakka þér aftur kærlega fyrir að koma og hérna, gefa mér þessa innsýn inn í hérna, þessi ár sem að voru vægasagt áhugaverð á Íslandi og ég ætla að benda það, bókin sem við erum búin að tala um er Ævintýra eyjan eða Frozen Assets, en hún er nú eiginlega bara mjög illfáanleg á Íslandi. Já, ég bara þekki það nú ekki, en þú veist, hún er náttúrulega, hún er komin sem hljóðbók á Storytel, ég veit ekki alveg hvernig það er að fá hana hérna heima annars bókafélagi sem gefur hann út. Ég hefði nú haldið að hann ætti einhverjar byrðir af þessu. Það eru glætt að tala við þá fyrir áhuga sama, en ég held nú að hérna, en það er líka að hlusta á þetta og mér var sagt þegar ég ætlaði að lesa inn á, bauðst til þess að lesa inn á bókina, þá sagði útgefandinn að ég væri svona með hérna, veist, með andlit sem að passaði vel fyrir aftan mikrofón en ekki rödd. Og þannig að ég fekk bara að lesa hérna formóla. Einmitt. En hérna, en ég held að hinn sé nú, hvort að hún sé ennþá seld á Amazon, ég gott ef ekki, þannig að enska útgáfa. Já, einmitt, hún var náttúrulega gefin út erlendis líka. Já. Nákvæmlega, Ísland átti fullt erindi út á alþjóðlegan markað. Já. Já, ég segi alltaf þegar ég spurður að ég sko, byrju, hvernig gekk bókin, þá segi ég hef selt milljónu blaðsýna. Ég held að það sé nokkuð veginn rétt. Ég held að það hafi verið 200 blessur. Það er svo skali sem að við viljum notaði þessu. Ég mæla alltaf hana með ef að komast yfir bókinu og hafi áhuga á þessum tímum að lesa ævintýrjana eyjuna eftir Ármann Þorvaldsson. Hún er einstaklega vel skrifuð og skemmtileg. Enda er maðurinn sagfræðingur. Ármann, takk aftur. Já, takk sem að lesa.